Cash den man lihe. Instacash. Cumpra y gana al instante. Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenotomia ei. Eri mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo ku ta koba pul i koba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki kompletamente gratis. Shownan, si bo ta bai renobá, konstruí òf koba pos òf koba un pul, tur loke ku ta restu di blòki, restu di kònkreit, restu di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757. Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT, croissant, busca u. Tara cu webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT, croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinko ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tine. Un bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá i nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi kier rekordá bo riba Red Fish awe djamars ta habrí. Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. E ta habrí i e ta warda riba bo n'e momentunan aki pa bo kome bo kalkó krioyo traha ku e sekreto di Herbie Merryweather. Tambe bo ta haya bo mochi di djampou, bo ta haya bo piská kòrá di plato. Yega serka nos, nos ta ei pa bo. Asina ta yega na Red Fish ku ta keda riba Sasaki. Tambe Aruneis Food Express den Lifeng Supermarket. Bo dilanti Pa djesun sinkuenta, bo ta haya un baki di kuminda kaba, nan ta sak'é bo dilanti, pon'é den bo tayó, loke bo pidi esei ta pone, i e ta kuminsá na djesun sinkuenta, diesdos sinkuenta, asina e ta sigui subi. Bai awoki na Aruneis, ku ta keda den Lifeng. Wendy's, salada, baked potato, galin hasá i su sandwichnan den kombo òf su so. Bin awo Wendy's, drive-thru i restorant. Kowloon Restaurant ta restaurant chines mas popular. Awe djamars nan ta será. Mañan nan ta habrí atrobe. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta será awe, mañan nan ta habrí. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ke kome un Subway? Bo ke kome saludabel, fresko? Eat fresh, eat healthy, bai Subway. Salada, nan tin tambe nan wrap i nan tin nan sop ku ta bin den diferente tipo di pan. Pasa Subway awor aki. Café Marilí p'e cuminda crioyo net pa nort di Retòne di Ponton 583 1889. Marina Pirata ta será awe, mañan nan ta habrí. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo di Aruba. Anto awe tin premio atrobe, premionan grandi con por laga premio grandi awe. Anto loto di dia bo tin chèns di gana 54 mil florin y cu dos florin so bo liña ta na awa. Tambe bo por gana awe 450 mil florin ke Mini Mega Plus pa awe, Mini Mega Plus. Tambe djaranson bo por gana 925 mil florin esta mañan. Kumpra bo numbernan pa bo liña ta na awa. Tambe mi kier recorda bo pa bo kumpra bo Instacash. Bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí, e machine ku bo ta kumpr'é na dje, mes ta saka si bo a gana si òf no, mesora, no mester warda sorteo. Tambe kòrda riba bo Multi X. Bo ta hung'é riba bo katochi o bo Lucky Three i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Esei te, bo Lucky Three i katochi hunga bo Multi X. Tambe mi kier recorda bo riba Marichi Printing. Sí, nos tin tur size, tur color y e cantidad di shirt cu bo ke y nos ta imprenta, haci imprenta riba e shirt loke cu bo kier. Esey ta na Marichi Printing cu ta warda ariba bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Saboria, saboria bo pisca, bo cuminda, bo desayuno, bo koffie, amor perfecto, bo te y tambe bo lunch den momentonan aki. Bin na Eden Garden Coffee House cu ta keda na Piedra Plat. 93, bandi Carquest. Nos ta warda bo Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Ta warda riba bo awor aki pa bo bin lunch y durante dia bebe un koffie. Nos tin un seccion priva pa bo tene bo reunionnan cu bo hendenan y nos ta yuda bo den cu bo desayuno cu bo koffie mientras bo stan ta tene bo su reunion priva. Esey ta aya na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta caminda bo por haci ehercicio. Ya, bira miembro di Hardcore y cla bo ta. Esey ta Hardcore Fitness Center. Sha Wilson Moore ta caminda cu bo por laga tint bo glas di auto y tint glasnan di oficina pa asina wanta e damp cayente pafo. Tambe na Sha Wheels nos ta bende bo seat cover pa proteha e asiento di bo auto. Nos mes ta yuda bo bistié. Y tambe nos tin stuurwiel cover. Cora tambe cu e adultonan mayor ta haya extra descuento na Sha Wheels and More. 737, 39, 39. Bingo Aruba! Bo tucha domingo Aruba den un gara total cu Bingo Aruba. Esey ta Bingo Aruba. Cumpra, cumpra bo Bingo Aruba y djadomingo sin cor, sinta na cas den un ambiente di famia, boso tur ta hunga bingo, 10 wega, 10 ganador. Garantisa cu Bingo Aruba. Cumpra bo Bingo Aruba na Setco Boulevard, Setco Esoville, of na Setco na final di Caya Grandi. Cerbes Balashi tapa corata nos cerbes nacional, saborie e ta baha e calor cu tin eyfo y e chel tapa blauw, bon friu semper ta baha bon. Tambe corda riba Pringles e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento. Esey ta di. Pringles. Tambe corda riba bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Lucho Towe ta bende bo Forklifter con por laga riba gas y electrico pa no contamina e area di trabou den bo deposito y pasobra e gas ta peligroso. Anteora nan tin di coriente y di gas. Tambe nan tin pa bo yuda bo cu truck pa mudamento y takelwagen. 593 41 25 ta e numero di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio Acredita cu normanan internacional. Esey ta Laboratorio Familiar 583 14 15. Testnan di sanger pa colesterol, triglicerides, pa preveni diabetes, haci testnan special di sushi, di sucu, pa preveni malesanan di tripa, haci testnan special di sushi tambe. Esei ta na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e unico casinonan den playa caminda bo por hunga y gana placa. Esei ta Wind Creek Crystal y Seaport Casino. The Olde Molen, ambiente den siman te cu tres or, den weekend te cu cinco ora. Un bon cushina pa ora bo caba di dal un bon trip. Saborea despues di gosa di ambiente y poco drink sabroso. Awel ora bo ta saborea bo plato tambe, bo chicken wings, bo batata, tur tei aya na molen. Tambe Food Fit y Birkenstock a haya un stock nobo di Birkenstock y tambe Finn Comfort. Sandalianan y slofnan bunita y comfortabel pa bo pia na Food Fit y Birkenstock riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Y si bo ke haci manicure y pedicure, laga e profesionalnan di Backstage Salon haci e trabounan aki pa bo libremente. Do It Center! Sí, ta fin di aña ta yegando, ruman. Bo mester cuminsa verf bo cas. Tambe, no solamente verf bo cas. Na Do It Center bo ta cumpra tur loke bo mester pa instalacion di coriente. Tambe, nos tin loke bo mester pa traha bo trabou di carpinteria, sheetrock, biga, Tur kos, nos depósito ta kompleto i espacioso pa bo bin i shop serka nos loke bo mester. Tambe, si bo kier shop kos pa kas, Super Do It Center ta warda riba bo na Shaba, karni, berdura, fruta, tur kos nos tin pa bo. Comestibles, yega! La Moderna pa kus di pueblo di Aruba, nan tin paña pa henter famia. Yega, bo sapatonan Florsheim, bo slofnan tambe t'ei. Bo ketsnan Florsheim, bo ketsnan Reebok, meya pa bisti ku kets, meya pa bisti ku sapato, karson bunita pa hende hòmber i hende muhé, blusa, kamisa, wayabera, flus pa mucha, flus pa adulto, yega serka nos, aya na La Moderna, nos ta e pakus di e pueblo, nos tin dékadanan largo, fei tempu di chipi chipi ta bisti e pueblo di Aruba. No lubidá, nos ta ei pa bo. Tambe. Kòrda riba e number di adultonan mayor, un 25, e number pa adultonan mayor. Kòrda riba dje, un 25, e number pa adultonan mayor. Esei ta, si bo ta sinti bo mes bo so, bo tin un number pa yama i nan ta bisa bo unda tin aktividat tambe. Aruba tambe, kòrdando bo mesora ariba Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad, bo mester airco nobo? E Cool October ta na Cool Squad bo ta haye. Airconan ku nos por hib'é pa bo te na bo kas. Si bo ta di pariba di brug, kumpra airco na Cool Squad pasobra e airconan aki ta bon. Ami por bisa bo pasobra mi me a kumpra un. Anto mi tine zuiver zuiver pa asina fria e kas kompleto. Esei ta na Cool Squad. Bo ta haya bo airco. Cumpra di bo. Yama nan y nan ta bin delivery pa bo. Yama nan na number 583 6367. Clean Wheels. Bo ke limpia bo auto? Bo ke laba bo auto paden y pafó? Bo auto ta holo stinky paden? No ta problema. Nos ta saca asiento, laba asiento limpi limpi. Nos ta saca e tapijt, lab'e limpi limpi. Bo ta haya bo auto paden mescos cu nobo. Esey ta na Clean Wheels. Y pafó, si bo lusnan ta dof, nos ta haci nan cla cla bek pa bo. Esei ta servisio di Clean Wheels ku ta laba outo shete 36 91 91 i pronto pronto un speed service ku bo ta haya einan den diesinco minuut. Abo sinta den outo nan ta laba e outo lag'é nobo nobo pa bo pafó. Esei ta un servisio pronto ku ta na kaminda. Tambe shownan kòrdando bo ariba e trick or treat. Ecotec awor ke tin un ganga. Ecotec tin un ganga riba e bakinan di sushi di diesinco y binti yarda pa mata corta y tambe yerba. Limpia den cura completo, corta mata, prepara bo cura, chapi tur yerba y busca e baki di Ecotec pa asina bo benta nan aden. Tin un ganga tin awor, un trick or treat, diesinco yarda, treshen florin, binti yarda, cuatro binticinco. Yama awor, cinco nebe cuater, 37, 90. 37 57. 594 37 57. Tambe mi ker acorda bo ariba Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Fey tempo di Felador den Vietnam, awoki nan ta totalmente moderno y sofistica. Anto nan tin mashinnan na diferente punto rond di Aruba cu Bequi Lottery, caminda bo ta mira e logo, drenta y den, cumpra bo numbernan di catochi di dos, tres, cuater cifra, cu e premionan bon bon paga. Taco Bell, awe ta Taco Tuesday, awe bo ta cumpra bo combo, bo ta agrega Un, Bo ta agregá, kumpra bo bo kombo, bo ta agregá un tako pa solamente un sinkuenta. Ta Taco Bell so por duna bo e ganganan aki. Ya kaba nan kombo ta e kombo di mas barata den fast food i mas dushi na Aruba. Taco Bell. Anto Taco Tuesday awe, ariba kada. Combo, bo ta agrega un taco pa solamente un 50. All to car tambe ta warda riba bo. Nan tin nan autonan electrico, anto nan a caba di haya auto, un SUV di Changan, dos SUV, Unit T y Unit Uni K. Ey, autonan brother cu hasta e asienta tin e airco instala den dje brother. E auto aki ta completo. Bai test drive e, pasobra bo ta bira loko. Anto e prijs, e prijs di auto aki ta shen nuebe mil leldo. Awor bo ta haña un deskuento ku prijs di introdukshon di 30 mil leldo. Bo ta haña pa 79.990. Tin un otro di 87, bo ta haña pa 67. Brother, bai kumpr'é. Bai buska e auto, ta dos modelo tin. Bai test drive e i nan ta bayendo manera pan kayente i lo bai tin mas tambe pronto ariba kaya. Tambe Aruba, mi kier acorda bo ariba Campeon. Paso Campeon tin bo pandushi, e tin bo drigidek, e tin e banana, e tin e siboyo pica tempera, ma ainda bo ta bo pastechi, ha? Bo ta bo pastechi di chop soy, di ham and cheese, di keshi, di carne, di pisca, di galiña. Tur esey bo ta haya, kroket, hamburger, ham and egg, malta, juice, refresco. Pero tambe na Campeon bo ta haya pisca. Bo ta haya hoki brazi. E brazí fresco, bo ta haya wansteek ku kabes pa sòpi, bo ta haya chicheibi, bo ta haya e piská kòrá di plato, bo ta haya dorau, mahi mahi, i bo ta haya tambe bo pargo, mochi di piská kòrá. Tur esei tin na Kampion, mi ta invitá bo pasa un rato bin buska di bo na Kampion Self Service. Ya, nan ta warda ariba bo. Paskel, felis mèrdia, kon kos ta bo? Nos ta imagina un spijker klabá manera bolo preto na bruid. Nos ta aki pa trese e siguiente parti di enfoke pa bo. Tin diesdos or mas 28 minuut. Mester bisa ku na e momentonan aki mi sa mi koleganan ta pabou ya tin un aksidente ku a sosodé un rato riba Sasaki kaminda ku un outo mester a drenta den un dje un dje e un dje kaminda nei kaminda di awa kon e me koe trobe no no e saliña. E saliña ku ta kondensí entre entre Wendy's ku e e e kua lugar ei trobe ex House of Cheng. Anto riba e kaminda ei un persona, un dama lo mester a baha kaminda drenta. Perde kontrol. Perde kontrol na stuur, drenta ei den, e den medio di awa, mester a manda kuerpo di bombero. E no por a baha, e tabata na tino, bo ta mira imagennan ya kaba ku nos tin, nan a bati na porta mesora di nos amigunan di kuerpo di bombero, pero pone imagennan si please, anto i mesora nan a yega, bo ta mira ku asta Richard Laclay te nan kla pa reskatá si tin mester huntu ku e miembronan di kuerpo di bombero, i bo ta mira bomberonan a drenta awa, e señora tabata na tino. E bo ta mira ku e ta un outo, un sedan chikito, ku e persona ki mester a probablemente perde kontrol. E bomberonan a yega ku máksimo urgensia tambe. Nos amigo, nos kolega Leo Geerman tambe a yega ku máksimo urgensia na e sitio ku e vehíkulo, e unidat di binti kuater ora. I tambe huntu ku despues tambe nos kolega Benny Lee tambe a yega i nan, e señora tabata na tino. E ta den awa, e no a baha, polisnan tampoko a drenta awa e momento ei, nan no a mira motibo pa drenta, mientras ku nan tabata na espera di e miembronan di kuerpo di bombero ku a bin al reskate pa e señora aki. Esaki ta imagennan ku nos tin di e situashon ku a tuma lugar aya na altura di, ya kinan ta sakando e auto kaba no? Sí, ta pushando sakando e auto ku takelwagen. E imagennan aki na mustra bo kiko ta loke sosode. Un aksidente, un auto manehá pa un dama a baha kaminda aksidentalmente i a drenta den e awa ku tin entre. House of Chen ku Wendy's, e kaminda ei, riba e kaminda ei e kos a sosodé, despues dje reton di Palm Beach biniendo playa, einan ta kaminda e kos a sosodé i nos amigunan di Kuerpo di Bombero, polis a pidi nan presensia ku urgensia pa presentá na e sitio. Esaki ta momento ku ya kaba nan ta sakando e vehíkulo for di e situashon ku e tabata aden. Danki Dios e señora ku tabata den outo tabata ok. Takelwagen akinan bo ta mira kon nan ta dunando e servisio i ta sakando e vehíkulo for di e situashon ku ta den. I nos kolega Leo German tabata na e sitio huntu ku Benny Lee pa trese informe pa e komunidat di Aruba. Tambe awe mainta trempan ta tin un otro situashon na altura di e krusada di Adriaan Laclé Boulevard ku L.J. Smith Boulevard. Si bo tin imagennan ei, e nan ta kaminda Ku ta tin un rekonstrukshon di e situashon. Ta kere mi kolega Benny Lee tabata na e sitio. Mas aki rato nos lo haña imágennan di e situashon kaminda polis di tráfiko, hefenan di polis tambe esnan di Ministerio Públiko si mi no ta herá tabata presente pa bai hasi un rekonstrukshon di e aksidente ku a tuma lugar, aksidente fatal kaminda un damita a fayesé i tin un un. Un persona ku ta un persona ku awor ki tambe ta luchando ainda pa su bida. Tabata manehador di e motosikleta ku a aksidentá. Tambe ayer anochi. El a bai Colombia tambe. El a bai Colombia, nan manda e Colombia ku urgensia. Tambe ayer anochi a tin un otro aksidente kaminda ya kaba ku no santo dos persona a fayesé òf dos peaton a fayesé kaba. Ta na altura di Shahai na Santa Cruz. Ya algun aña pasá un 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 persona, un peaton, auto dale tambe, el a fayesé n'e sitio. De e siman pasá tambe ta tin un otro aksidente fatal di nan, tambe un auto a dal un otro peaton i el a muri i a fayesé. I ayer anochi atrobe ta tin un otro aksidente kaminda un otro peaton auto a dale na e sitio. Mi ta kere ademas nos ta pidi shofèrnan pa pone èkstra atenshon den e área aki, nos ta pidi tambe esnan ku ta ku ta mobilisá e banda, e peatonnan, pa pone èkstra atenshon tambe ariba e tráfiko pasobra mi sa ku bo ke krusa pero òf mester pone un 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 Mas iluminashon òf slipping polis. Un slipping polis, un dje verkeersplateau. Pone nan i nan, danki Dios, si, pa baha e velocidad. Danki Dios e persona ki no tabata asina grave, pero nan a bai kuné hospital pa un chekeo. E persona, un adulto kaba, i auto a dale i el a bai hospital ku ambulans pa haya un chekeo. Esaki dilanti Shahai na Santa Cruz. Nos kolega Brian Coleman tabata esun ku tabata na e sitio di e aksidente. No sin mas informe pa e pueblo di Aruba y. Pero papiando di accidente y e tipo di situacionnan asina, un rato pasa tambe tende informacion pa di cuerpo di bombero, pero no di Aruba, sino cuerpo di bombero di Corsou. Bon noticia pa nos di Aruba, bon noticia pa e pueblo di Sabaneta, pasobra un Rubiano, Jair Tromp, procedente di. Bani zeerover na bisami ta biba. Su tata ta Trump di Sabaneto, su mama ta Wever di Brazil y nan a haña e grato noticia. Nos a nos a bis'é poko di caba si cu conseho di ministro, ministro Hato di ministro di Husticia Hato di Corsou a bay ministerraad y a tuma Jair Tromp komo komandante di Kuerpo di Bombero di Kòrsou. Promé ku esei e tabata komandante di e kuerponan di bombero di islanan Bes, Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Despues el a bai un otro departamento tambe na islanan Bes i a hasi un un reklutashon pa buska un un komandante pa Kòrsou. Nan a pidié solisitá, el a solisitá i nan a Tum'é. E ta den kuadro di e vakaturanan di Kritische Functies binti 22 ku Ministerio di Hustisia di Kòrsou tin i resientemente Minister Shalton Hato a proponé durante reunion di Konseho di Ministro pa nombra e komandante nobo pa guia i liderá e kuerpo di bombero ku a kuminsá ayera dia dieseis di òktober. Ingeniero Jair Tromp den pasado tabata un òfisir van dienst aki na Aruba. Dado momento ora i skohe komandante no a skohé. I despues di tempu el a bai Boneiru, el a hasi un un karera impreshonante nan te yega bira e komandante na Bes-eilanden, ta traha pa Hulanda den e kaso aki, i despues awor ki Kòrsou a aserk'é. Anto e ta e ta ironia di bida no, paso na Aruba nos no tin un komandante, na Aruba nos tin un rishèrshe. ta hefe di brandweer. Un ex recherche. El a pasa tur kaminda Aruba. Ke men un homber ku nunka tene un hos den su man ta na kabes di brandweer. Ku tur respet. Pero nos mester keda serio den e kos aki si. Anto bo tin ingeniero Dido de Cuba. Mi sa kuantu aña na kas ku investigashon ku nin fin di keda kla i nan tin fin di hiba dilanti pasobra nan no tin nada riba nan. Un shisheria den kuerpo di bombero pone ku henter e tòp ta na kas. E minister a sukumbí. Esei ta e minister a sukumbí anto tuma desishon ku te awe niun no por hasi nada. E minister mes a bira konsehero. Anto nos ta mira ku nos rubianonan ke bin Aruba, nos no ta tuma nan, nos no ta willing pa duna nan un deal manera Kòrsou ta duna nan. Anto nos ta perde nos hendenan, anto nos tin ku para man krusá, mira kon nos tin un kuerpo di bombero kaminda ku mester spuit pif paf promé ku e trùk start, falta di un sin fin di ko kada bièrnè ta primití, no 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 no, nos a buska ekipo nobo, nos a haña brandweer nobo, nos a haña trùknan nobo, trùk segunda mano para einan manera mihó nan hiba e daltra pasobra no sirbi pa nada, kosnan afgekeurd nos a tuma kinan. Nos ta mira kon un kuerpo di bombero di Aruba ta sangrando muri i ta parse ku tur hende den politika, parlamento ta man krusá, ta mira kon e ministro ta desgrasiá un departamento i nos ta mira kon Speed ku mi kabe bin for Boneiru. E kuerpo di bombero di Boneiru no falta nada ruman. Awo klaro, nan ta kai bou di Hulanda, nan ta pidi tur kos nan ta haña. Nos ta papia ku duaneronan na Boneiru, nan ta pidi tur kos, nan ta haña. Pero bo mes sa, nos kinan tin un orguyo, no, nos ke tin nada di Hulanda, nos ke nos ta preferá di tin nada, pero bisa ku nos ta outónomo, en bes ku nos tin tur kos i traha den Reino Hulandes. Pasobra al final nos ta parti di e Reino. Anto ora bo ta parti di e Reino, mihó bo tuma e lusten, pasobra e e lasten ta bin di mes. Tuma e lusten, pasobra nos ta parti di Reino. Jair ta yu di Fermin Pato Tromp. Aha, su tata di ban di zeerover na bisa mi Sabaneta. Su mama di Brazil, familia Tempo, Wever. tempo ya el a tuma desishon ku e ta bai Aruba pasobra dor ku e e el a solisitá tambe no ako el a bai buska un mihó porvenir pa su funshon i estudio Pero den despues exterior. ker a bin. El a haye. E ker a bin despues i i el el a papia ku Rock a el a pidié. el a papia ku Andin Becker promé. Tambe ker a drai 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 drai. Kampion pa no tuma desishon keda papia nada despues papia ku rokochon tambe ku roko bo ta papia ku muraya pasobra bo sa bon bon ku e por skibi su nomber ku hoofdletter ke men nada no ta bai sali for di e relashon e papia ku rokochon rokochon a lag'e bai rokochon a prefera keda ku Amy Geerman ku tabata hefe na kia hopi aña pasa e tin hopi aña na kas. Pasobra e no ta sirbi. Imagina bo, ora bo ta un hende ku ta sirbi, gobièrnu ta duna bo trabou. Ora bo no ta sirbi, nan ta hinka bo den overtolligheidspool, ke koni bo por kobra na kas, keda sin traha añas largu. Anto awoki Foishera la kai, nan a nombr'é hefe na brandweer i mi ke men bo ta tin un chèns pa bin ku Jair tòg. Bo ta tin un chèns pa bisa bo sa kiko? Aunke ku bon por nombr'é, paso bon tin fin di keda kla ku Dido de Cuba i e ta bai hiba bo korte, e ta bai gana bo. Ta bai pasa na brandweer meskos ku ta pasando awoki na Warnos Costa. Bo ta bai tin dos tres direktor. Meskos ku den kuerpo polisial bo tin dos tres alto komisario. Bo ta haña ku no ta straño ku tur e e departamentonan ku ta resortá bou di ministro di hustisia Rocco Chong ta na kandela. Na kuerpo polisial bo tin. Ramon Arnhem ta korpschef. Bo tin e Dolphy Richardson a baha bai NCTVI, el a laga medio contract, pasobra e sa ku nan ta bai doek op su departamento di padvinderijnan, ku asina nan doek e op e tin ku bin bek komo korpschef. E tin manera un vrijbrief. Vanessa Chong ta nombrá komo korpschef. Ho tabata nombrá te resien komo korpschef. Aparentemente awor el a keda kla na Migrashon Aruba. Pero nos a tin yen yen di alto komisario. Paso Rocochon no sa maneha ta polis e ta. Ki dia e tabata un manager? Ki dia el a maneha hende? E no por maneha ni den su kas. Kòrda pa e maneha departamento. Na brandweer tin atrobe dos komandante. Awor tin un komandante na kas añas, awor tin un management team. Te men polis ta na kandela, warda nos kosta ta na kandela, migrashon ta na kandela, pasobra ba nombra Ho, pero konta ku Gerald Fingal el a gana su kaso. Gerald Fingal a gana su kaso, ke men na migrashon bo tin Gerald Fingal bo tin Ho. Ke men einan bo tin yen kampion sin korona. Na polis bo tin kampion sin korona, na warda nos kosta bo tin. Bo tin awoki kome Gino Winklar y bo tin Richard Kramers. Na kia bo tin Gino Winklar y un gang di coordinador di Ministerio di Husticia tur a bira hefe hoy den. Ke men e homber ki no sa maneha. Pero ta keda mi fastioso ku parlamento ta lag'é hasi tur e kon aki. Mi ke men den e parlamentarionan di mep ku Raiz no, ku ta koalishon. Un di niun di boso di Sabaneta, un di niun di boso ku ta di Paribi Brug, un di niun di boso ku tin un orguyo ku bo bisa bo sa ki oh mi kai Jair ki mi no sa trese Aruba ta yu di ta nos hendenan Rubiano di Sabaneta ku Brasil duna e mucha un chèns na su pais. Ta Aruba manda bai studia. El a studia bira bira officier van dienst. Un ta feshel el a kai pasobra ta avp of mep nan nombr'é. Ta un gai studia hunto ku Dito de Cuba. Pero no. Bo nunka ta rei na bo mesun pais. Straño no? Kòrsou ta brasa bo, tuma bo. Bo sa e ta e ta yena bo tin ora ku rabia pa mi lesa un komunikado ta bisa ku ku Direktor di Ministerio di Hustisia Gerald Dantje a hasi entrega ofisial na nòmber di Minister Shalton Hato di e yabi di ofisina di behíkulo. El a haña unifòrm nobo, demas artíkulo importante pa e funshonamentu di e komandante. Wak kon lo ta trat'é? E ta responsabel pa organisashon i funshon, areglo di posishon hurídiko, sistema di formashon profeshonal, lei i regla, plan di komunikashon interno i eksterno. E lo mester implementá e asina yamá Plan di Fortifikashon Brandweer, Verstevigingsplan Brandweer, un trayektoria ku nan a dun'é pa e e ehekut'é. Ma kon nan ta trat'é? Zòrg pa e tin su vehíkulo, su yabi, su ofisina, su uniform, tur su kosnan ku e mester pa e por manehá brandweer na Kòrsou. Akinan nos ta trata nos hendenan malu. Ta p'esei mi ta bisa bo, tin bia na Aruba nos ta masha bon madrastra pero masha mal mama. Nos no ta take care di nos hendenan. Masha ora e hòmber ki mester a bin Aruba, e tabata kier a bin Aruba. Pero no, politica, no, kiko, bo tin ku bai, andin ke tuma desishon, ròk un sa kiko ta hasi. Anto nos ta haña kon. Ora bo pone ken ku ta den tipo di posishonnan klave den un komunidat, bo ta haña kiko ta komo resultado di maneho. Anto awoki ku dolor nos kurason, nos ta kontento pa Jair, nos ta kontento pa Sabaneta, nos ta kontento de fakto pa Aruba ku nos ta reklutando i nos ta eksportando konosementu. Pero lo tabata hopi mas leuk si nos por a eksportá konosementu ora ku nos tin sufisiente pa nos mes. Pero nos un tin. Nos un tin. Ke men nos ta man krusá ta mira den siman ta sali un komunikado ku Randy Paskel, Hefe di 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 steunpunt di Kustwacht Aruba ta haña un deal di gobièrnu di Hulanda di defensa pa bai traha ku Kustwacht na Sint Maarten. Un guy ku a traha 21 kasi 22 aña di Kustwacht na Aruba. Bon, bon prepará, bon studiá, pero nos ta wak nos hendenan bai laga nos. Awor nos ta wak Jair Tromp bai laga nos bai Kòrsou, pasobra na Aruba, no pasobra na Aruba nos insuficiente, pasobra na Aruba nos no ta trata nos hendenan na drechi. I pa straño i pa kasualidat ke persona, tur ta kai bou Ministerio di Hustisia. Ke men ider tur hende ta robes, òf nos tin ku ripará ku nos tin un Ministro di Hustisia ku no ta sirbi, ku tur respèt, e ta inkapas. E ta e ministro ku ménos voto den e gabinete aki i tur e otro ministronan ku tin hopi mas voto ku ne ta man krusá, ta mir'é ta kometé blunder tras di blunder. Su mesun trahadornan. Su mesun trahadornan di su ministerio, top trahadornan di dje ta bandonando bai lag'é. Straño, no? Dikon? Su mesun koordinadornan ta bai lag'é. Straño, no? Dikon boso ta kere? Dikon e mes ta kere? Ke men dado momento bo no por duna un hende un funshon asina klave, e men juist ta un posishon klave, transendental den un gabinete, meskos ku men fin. Bo ta duna hende ken ku ta, bo ta bai haña kiko ta. Ke men, di un banda nos ta hopi kontento pa Jair Tromp, nos konosé personalmente, nos i traha ora ke ta ofisier van dienst, ta un gai di ka traha ku hopi eksperiencia, el a traha huntu ku Donata na aki, des el a haña hopi konosementu, no solamente riba papel pero tambe den práktika. Pero awoki nos tin ku mir'é bai i nos ta dese'é éksito na Kòrsou, nos ta sigur ke ta bai hasi un bon trabou, meskos ke el a hasi pa Boneiru i e islanan bes, nos no tin niun motibu pa duda ke lo bai hasi meskos pa Kòrsou i nos ta spera ku den algun aña ora bin kambio di gobernashon, ora ku nos tin un gobièrnu ku ta pro Rubiano, ku Jair bo ta bai tin un chèns bèk na bo pais natal Aruba, bo bo wak bo famia, bo por biba cerca di bo amigonan, bo famia por crece na Aruba, en bes cu bo mester bay pais ajeno pasobra eynan nan ta reconoce bo, eynan nan ta aprecia bo. Straño. Nos a sinti e doló pa bo, pero na mes momento nos ta hopi orguyoso ku bo logro i ku ayera, dia dieseis, tabata bo promé dia di trabou. Awe trobe el a bishitá diferente kazèrna di brandweer na Kòrsou, pa asina nan ser rekonosí ku e komandante nobo prosedente di Sabaneta, Aruba, pero eksportá i i i mandá pa versterk nos isla ruman. Na final nos tur ta ruman, tende. Na final nos tur ta ruman. Nos tin bèrgwensa di esei. Pasobra kuantu yu Kòrsou ta bin Aruba bin yuda nos, kuantu boneriano ta bin Aruba yuda nos, kuantu hende di nos ta bai pa yuda nan, nos semper t'ei pa yuda otro. Nos ta un reino. E polítikonan ta bringa ku gaña hunga ròl, ah, outonomia, oke. Na final ta un reino nos ta i nos tur stima Kòrsou, nos tur stima Boneiru, nos tur stima Isla Riba. Ta un reino hulandes nos ta, ku polítikonan gusta laga nan bula afó. Nos ta keda konservá E reino aki i yuda otro. Lucha ku otro, pasobra na final, si nos no yuda otro, ta ken lo yuda nos? A bira diesdos or mas 47 minüt. Mientras tanto, na waf kinan na Welcome Plaza, manera nos ta yam'é, tin un situashon ku mi ta kere mester di atenshon. Atenshon! Dangui Odiber! Atenshon! Dangui Odiber! Abo ta hopi turismo to? Abo ta e homo ku ta risibí e barkunan. Ki ora ku un barku yega aki nobo nobo ta pará i nan ta wak si lamá ta sufisiente hundu pa e barku mará. Ta mende ora ei, bo mester sòrg pa pafó tambe, pasobra barku mas grandi nifiká mas turista. E ora ei pafó tambe mester tin barí ku ta akapará e sufisiente sushedat ku ta keda dor di tur hende ku ta move banda. No solamente e turista, pero tambe otronan ku ta move banda tambe ku ta biba di e trabou aki. Check e portret pa mi ruman. Y esaki ta un barí kisas cosmético. E ta bunita etcetera pero e ta carga un donder di sushi. Awor danki bo a cana bani tur e area pabao ya banda di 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 lama bo sa pone baki sushi bo sa haci ful un co hunto cu ata si mi no ta hera. Pero ey ta hopi importante. Anto I tur siman tin barco i tur siman. I mas sushi pa foco pa de bari. Ta un desgracia ta keda di foco. Hermano e portret mami por favor pa hende mustra cua bari mi ke ment pa nan goze pasobra mi ta cabando ke item aki ainda e portret no a yega ariba e co pero check den foco bo ta haye como a pone pa bo wor ey e tira un bista pa mi si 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 nos tin nos tin pasobra nos ta muri awe ni mañan ni otro aña tampoco ke nos tin hopi pasenshi esey no e otro i i i mas abou aki sigui bai sigui bai ruman sigui bai sigui bai. Manda e abou di nobo. Te ultimo despues esey. Te esey mes pa boso tin un bista mas o menos kiko nos ta referi na dje esaki ta na Welcome Plaza tegenover di ex Day Away ku ta e kas di chòlanan awor na playa chòlanan tambe ke ta den turistanan no e ta e ta sa ku chòla bira manera un atrakshon turistiko no. Si e chòlnan a bira un atrakshon turístiko, bo ta kana rònt, bo ta haya turistan ta kana ta haya nan drumí aki aya riba kaya. Wèl, esaki ta e barí ku nos a bisa bosnan. E barí aki ta e barí ku tin banda di Welcome Plaza, mi sa kuantu tin, pero esaki ta un ku sigur sigur den e bògt, despues di e bòrchi di I Love Aruba, bo ta mir'é. Anto e barí aki tur dia manera bo pasa bo e nochi, òf awoki mes por ta, bo ta mira kon e ta pata pati sushi rònt bentá aki aya, lokual e hendenan ta buska manera pa un destinashon korekto pa e sushi bai. Pero e barí no ta adekuá mas. Kimen mi ta pidi gobièrnu, Dangui òf Ursul ku ta enkargá ku ku medio ambiente, bo por bo por kis dos kos. Bo ta yama Ecotec, bisa nan pone un di e Come coi trobe? E barini, e koker. E bakini. Te acorda coi me ta. Vai radio, por favor. Toter, toch? Toter. Bo ta pone untje toter nei. Untje toter nei, bo ta pone nan. I ora e problema aki Ta trae lomba. Pero no pone un, pone un par. Un par Pasobra ta hopi hende. Hopi leuk nos bisa, ah, crucero yega cu 2000 hende, cu 3000 hende. Tur siman parse cu tin un alma pèrdè cu ta mira e barita yen. Pero boso no ta mira cu bo ta dos pipi di bari bos tin dilanti y cu ta yena. Mester pone mas, ruman. E pone un bari bunita, bera cosmetica. Pero e no ta carga nada y eventual y cada bia ta bay afo o si ta esey so boso ke pone pa cosmetica e ori sea ata cu ta cu ta e departamento cu ta haci e pa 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 tene Aruba limpio etcetera of apa mi amigo Mark Figaroa endo ori bo tin cu pone dos trahador pa rifo stand by asina e bari yena haci e limpi bay tira den otro baki den apa pero. E ta keda disi anochi bo ta pasa tur saki shushi bai over y e koki ta bai siman. Mi tin un amigo tur siman ta manda mi potret bisa mi Patrick wak. Sa ke resta. Sa ke resta. Patrick mira kiko a pasa aki. Anto un dado momento mi ke men mi amigo danki. Un bari of dos bari. Bo ta bisa ku nos ta 4.5 biyon di entrada di turista. Bo paga Selimar of bo paga Ecotec ta ken ku bo bosnan ke paga pero paga un hende pa tene e area dilanti waf limpi. Tin bari sushi pero tin bari mane e drumnan ku ta tin den klas den skol. Sa si chiki chiki prullenbak. Pero bo por bin ku 3000 hende anto bo tin un prullenbak ei dilanti bo mester tin bari mi ruman. Mi ke men tur e plaka boso ta hiba Rogers Beach, Eagle Beach, drecha pinta kona Rio. Pone dos baki tambe di sushi dilanti di waf, por fabor. Nos ta pidi bo pasobra Nos toter. e ta birando un problema. I hende ta mir'é, nan ta saka potret, tur siman nan ta bi-, Patrick, mira kon sushi keda tras. Masha bunita ku ku a bin tantu krusero. Tur hende a mir'é, ménos esnan ku mester aktua. Pero ta parse ku tin hende siego ta ta traha nan òf den turismo. Pasobra Bril boso ta siego. mira. E ta koe gai di bril siego boso tin. Awe mi entrevisté no? Si? Si, si, si. El a bira general manager di sales di auto na Autocar. Ah, no kualke, no kualke funshon, pa bo sa. Ta koe mi otro be G, GB Gilbert Webb. Webb. Mi entrevisté awe riba e autonan nobo di Autocar. El a bira Sales sales manager. manager di sales di auto na Autocar, pa bo sa. E ta sigui krese. Ya un poco tila bay studio, ma wak el a caba un codo, e ta pushando no. Un polaga. Well. E tin su vision. Tin un vision, pasobra. Un di nan importante ta. Ta tin un chauffeur di bus a bira presidente di Venezuela, ki nada ta imposibel. No bo sa. Well, laga nos sigui mesora, pasobra nos tin mas informe. Bo sa cu tin un otro problema mas y esaki ta banda di veld di Mercurius, pabou di Marlboro Ballpark. Nan a blokia un caminda cu container. Jesus. Mi no sa di ken e tereno ta. I mi no sa dikon bo ta hasié. Si ta asina mes, kiko bo a gana? Òf bo ta drumi mihó anochi? Òf, bo sa, mi tin ora mi tin mi tin un doló, mi tin un doló ora mi ta mira un propio yu di tera, bo a bisa e e tereno ta di bo, right? Bo no ta bai us'é, ta bèrdat? Bo no ta usand'é ni nada. Anto dor ke ta di bo. Mi sa si ta rabia bo ta of bo ta disidí di koi container blokia un pasá di auto ku tur dia ta wòrdu usá. Ami no sa di kon nan hasié i mi no sa di ken lugar e mester e mester tin un doño ku el a pone un container. Awor ami ta puntra bo, bo mi ta mira bo djis pone container nan, mi ta mira niun konstrukshon, mi ta mira nada. Awor anochi bo ta drumi mihó? Pasobra bo hasi esei un kaminda ku tin tur dia pa dékadanan outo ta pasa. Awor si bo ta bai hasi un proyekto kuné òf bo ta bai usa e tereno, no tin problema. Pero aparentemente pone mas, laga hende wak no bròder, pone nan, nan ke wak ami, nan ta wak e loke mi ta papiando di dje, loke mi ta mustra. Aparentemente esun ku a ser'é anochi lo drumi mihó, e ta drumiendo mihó. Pasobra e tin un doño, si pa pone ta pasobra ta diba e tereno ta. Mi ta komprondé, pero bo a bra un kaminda. Awor si bo ta bai hasi un trabou einan òf bo ta bai hasi un konstrukshon òf algu, bo bai ora ei, no no problem, no problem, no ta problema. Pero pa bo djis kohe ser'é anto awor tur hende mester pasa un omweg pa bo yega einan, falta pa e otro tambe ku ta doño di tereno tambe haña un orguyo tambe yega einan, tambe bai blòkia anto e ora niun hende ta pasa mas. Siente ku ta un pasada. Si boso ta bai hasi un trabou di dje, e ora ei fine. Ke men e tereno ta di bo, bo ta bai hasi konstrukshon o bo ta bai hasi trabou, bo ta kose, bo ta bo ta bo ta blòkia e ora pa bo hasi bo trabounan pa bo usa bo tereno. Pero djis asina bo por blòkia kaminda ku dos kònteiner, ami ta haya ku bo ta bo ta bo ta mi sa ku ta dibetá pero e ta e ta manera un power play. Mi sa di ken e ta. I pero mi ta haci si cu como yu di tera y mi ta mi ta mira kinan so cu sa pasa cierto caminda tambe bo no ta usa e area bo no ta kico tin un ta pasa nan mientras tanto kico bo ta gana cu cera e caminda ey manda veld di mercurius bo ta drumi miho awe nochi ah bo a bira mas rico splica nos pero mi ta spera cu. E ta un kaminda, semper ta un kaminda, pero wak kaminda aki, lorinan bo ta yega nan bo bai direkshon Openbare Ministerie òf bo bai direkshon Stadion Guillermo Trinidad. Anto nan a disidí di pone dos container di nanan i blòkia kaminda. E mes tin doño, pasobra si no bo no ta ser'é. So mi ta kere si no polis ta bin duna òrdu of DOW duna òrdu pa hal'é. Pero e forma ei, si bo no ta bai us'é anto bo ta djis kohe blòkia asina ei, e ta manera mas tien mas bien un midimento di forsa of algu, of rabiamentu. Anto bo ke mustra ku ta di metá mi ta ser'é i niun hende ta pasa pasobra ta di metá. But ta bon no. Spero ku bo drumi mas dushi awenochi ku e desishon ku bo a tuma, pero bo no ta gana nada ku e ko'i. Pasobra dia bo muri, kere mi, bo no ta bai ku e kaminda i bo no ta bai ku e container tampoco. No. Esei te. Pero laga nos bay continua pasobra, hermano. Nan manda bisa nos ku tin mas hende ta bai yenda. Aparentemente Dòkter Selene Kok, el a bisa ku e ta bai studia, pero el a bai België. I el biaha el a bisa nos ku e ta bai pa un aña òf dos pa su yunan, etcetera, pero aparentemente e ta kontento. E ta kontento ku nan ta trat'é kinan el a bai België. Awor un fuente ta manda bisa mi kinan tambe ku Jerry Staring, direktor di DVG, tambe ta bai yendo. Ke men. Despues ku minister no a logra diferente okashon, pasobra hues a bis'é ku. Na bai korte shen bia, Jerry gana shen diesdos bia. E ta al estilo di Kramers ku Kati. Kati Paskel. Bai korte, pèrdè tur, pero nan no ke pa nan traha. Asina ta brain drain, no? Nos ta keda kore ku nos rubianonan. Laga nan bai. Rubianonan ku ta bai studia pa bin sirbi nan pais, si nan no gusta bo, nan no gusta bo kara, nan no gusta bo koló, Nan no gusta bo style, si bo ta muchu stret, anto nos ta kita bo un banda. Nos ta move bo, nos ta persegui bo. Ki rato nos ta keda sin profesional na kabes di departamento di gobierno. Nos ta bay keda solamente ku hende nan nombrá politikamente. Seti hefe ku bo skibi nan nomber ku hoofdletter. Ta p'esei kada bia ku hulandesnan bin pa pa kerntaken analyse ku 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 landspakket ku tur e koni, hari nan ta hari ora nan bisa e hefenan na Aruba, ey traha un plan pa mi pa bo departamento. Tur a keda bira wak otro. Nan sa unda pa kuminsá. Ku eksepshon di dos, tres òf kuatro, mayoria ta hende politikamente nombrá ku no mester ta den e funshonnan ei. Anto espe nos ta rabia ku Hulanda ta kiko, Hulanda ta bisa, pero bo mester tin know how no ruman, bo mester tin tino. Si no bo por bira hefe. Oh, pasobra no, mi ta avp raha, mi ta mep raha, mi ta, no, ta traha asina no. En ta traha asina. Den sector priva sigur cu no, pero den gobierno tampoco ta supuesto traha asina. Pero nan ta manda bisa nos, nos ta perdiendo hendenan cu ta bay laga nos isla. Bo sa Speed, e mi a mira ayer nochi laat, señora Marisol Lopez Tromp a pone un video riba su pagina di Facebook. El a pone un video y e. E video aki mas bien ta relashoná ku desaroyonan den gobièrnu ku raft i CFT. Anto mi a tuma mi tempu pa mi mira e video ei paso el a hala mi atenshon. Anto e de fakto loke ku Marisol a pone den perspektiva pa bo mira kon e minister presidente di pais aki tin dos lenga. Hesus ku raft i CFT tabata malu tempu di avp. E tempu ei, e mustra bo imagen pa bo kòrda, grupo di shete a pone un kaha di morto ku nòmber di kada parlamentario riba dje. Esei pa mi ta un menasa. Pero nan a pone un kaha di morto ku nòmber di parlamentario pone nan dilanti Staten. Despues Mi ta kòrda bo kon a pasa, pasó CFT a bin Aruba no, na 2014, 2015. Despues e Rocky, awor ki bo ta tende di Rocky Kelly. Perdí. E tempu Rocky a bin na jockey. Anto el a hoga awor den su jockey. El a bin na jockey pega su su meun auto na kandela. Tur esei dilanti parlamento. Nan a pidi pa kima parlamento ke parlamentarionan den dje. Paso CFT a bin, CFT ta malo. Anto bo tin ku skucha kon minister president ta papia, no, CFT ta bon, no, e raf ta malo, ban keda ku e CFT, e CFT ta tremendo, no, nos kier supervishon, e tempu pa kima outo pa bin supervishon. Pero pa bo mira ku e politikonan ki tin biaha, bo no tin ku skucha loke nan ta papia, bo tin ku wak nan akshonnan, pasobra nan ta papia ku dos lenga. Awor klaro, ora bo traha e videonan aki nan no ta gusta. Nan ta bisa, ya, ta politik, ta ko, pero ruman, una bes bo papia un kos. Pap di gaña! E kos ku bo papia ei ta keda. Anto despues di tempu, manera awoki, despues di ocho, nuebe aña, nan ta koy loke bo a bisa tempu i ta pone ki bo ta bisa awo pa mustra ku bo no ta íntegro. Hende ku tin dos lenga no ta íntegro, no por konfia bo. Pasobra loke ayera tabata malo awe bira bon. Pasobra awe abo ta den gobierno. Be careful what you wish for. Pero mira aki, mira pa bo tambe corda. Nos no mester otro, e ta bon. Ey, no boso wowo! Polis ta sangrando, polis ta sangrando, polis herida, polis herida. Mike mara komprometé su mes un pakto ku diabel. E sucedido na Parlamento di dia 27 di augustus ultimo mester wordo investiga. Na aña 2015, ora ku a introdusí e tempu ei a bin ku CFT, kende nan a protestá? Mep pará dilanti parlamento huntu ku e grupo ku ta kima, ku ta kibra e lugá, despues ta tin asta tiroteo, protesta, kaha di morto poní pa nos komo parlamentario ku lo ta sosteniendo e lei di supervishon finansiero. I nos ta wak awor aki, tantu aña despues, nos presidente ta gaba e supervishon finansiero, e ta bisa nos tin'é kaba. Nos no ta evitando supervision financiero, mi ta sigur cu bo a yega tende di CAFT. Bo ta conoci cu CAFT? Wel, CAFT ta nos supervision financiero. E ta e caba desde aña 2015, cu ta e aña cu. Mike mara compromete su mes un pacto cu diabel. Gobierno e tempo ey a bay di acuerdo cu e ley di LAFT y a bay di acuerdo pa CAFT bin. Dus nos tin supervision financiero caba. Nos no mester otro, e ta bon. Pero el a vota contra si. E tempo el a protesta el a vota contra y awoki e ta gab'é. Nos ta kere den supervision financiero, henter mundo tin supervision financiero y Aruba lo keda cu supervision financiero. Es mas. Aruba tin supervision? Aruba tin supervision financiero, pero no ke splica e diferencia entre loke a wordo firma y e pasa parlamento tanto aña pasa cu ta Tempu di e CFT, kaminda ku e tempu ei ta ta hopi bon ku esaki a bini, pasobra parlamento ta ta práktikamente sin haña informashon debido, korekto i al kaso pa loke ta e finansas di nos pais. Awor aki, tantu aña despues, e ta sapateando kontra un lei di supervishon di Reino, bisando ku un mayoria den parlamento ta kontra dje, den e kaso ki nan no sa ku den e frakshonnan di mep i Raiz i tambe di avp ta kontra e Rijkswet aki, pero naturalmente esensia ta ku e meta ta pa bo tin un bon gobernashon p'e parti finansiero di pais Aruba. Tur loke e hala padilanti, tur loke e rechasá ta pone nos tarda mas i mas hopi pa yega na drecha situashon finansiero di nos pais i sania loke mester sania. E diskushon riba persentahe, diskushon riba si ta hibride, no ta hibride ke lei ta, e diskushon kon leu nos ta i ku lo por kambia kos despues, esensia ta esaki. Si e aseptá i ehekutá e Rijkswet komo debe ser, pasobra el a firma p'e pa ribiá kaba, si esaki wòrdu ehekutá, No tin e espasio mas pa praktiká mal maneho finansiero. No tin e posibilidat mas pa keda sin entregá relatonan finansiero di gobièrnu. No tin espasio mas pa por tin un atraso den e parti aki. No tin espasio mas pa keda ehekutá tur loke ta e friends and family, sigui yena aparato gubernamental, si keda sin kumpli ku good corporate governance keda sin kumpli ku e palabrashonnan hasí den e kondishonnan ku el a firma, ke men mas i mas nos ta realisá, i pueblo tambe, ku e mes ta strobando e proseso aki. En bes di bai padilanti, nos ta bai patras. Awor aki mes, despues ku esaki a wòrdu firmá na un porsentahe di 6.9%, e lo mester a bin Parlamento mesora. Reunion a wòrdu yamá. pero despues la wòrdu kanselá i halá te próksimo aviso. E reunion lo mester a tuma lugá djaluna awo, pero tambe a wòrdu halá pa djaweps. Mientrastantu tempu ta pasa bai i Parlamento di Aruba ta esun ku lo mester a haña mesora informashon konkreto i al kaso. Nos ta mira ku te ku awe kada bes di nobo Minister President ta inventá algu. Nos por konkluí finalmente ku el a firma tres aña pasá pa reformá nos pais, pero bou dje engaño. A firma, a aseptá plaka, a fia plaka di pagadó di belasting hulandes bou dje engaño, pasobra no ta kumpliendo ku loke e mes a palabrá, kual ta pone ku konfiansa dje banda aya kada bes ta bira ménos. Kada bes nos tin ku tende. ku ta nan plaka di pagadó di belasting, kual ta bèrdat. I den e kaso aki nan kier pa responsabilisá no solamente plaka aki, pero nan kier pa e ta mará na kondishonnan estrikto pa nan por segurá ku ta haña esaki bèk. I esaki ta algu ku ta hopi komun tambe ku nos siudadanonan ora bo hasi un fiansa. Di parti di nos frakshon nos lo keda tene un bista hopi fiho riba e desaroyonan nos dilanti i naturalmente tambe pa wak ki dia Minister President ta kumpli ku loke el a primintí. Esei pues meneer bo bisa bo ta un video ku ayer anochi miembro di parlamento lider di partido mas Marisol Lopez Tromp a presenta riba su pagina di Facebook y ey e ta pone den perspectiva y den contexto con minister president e tebe como lider di mep ta papia Mike Eman a cera un pacto cu diabel Hulanda ta diabel Mike Eman a cera un pacto cu diabel e ley di LAFT y CFT awe bo ta brase cu dos man dicon Pasobra bo ke tuma raft. Pasobra raft no ta no ta nada diferente ku CFT, ta meun lei nan ta. Meun kumplimentu nos tin ku hasi. Pero e bèrdat ta ku awor nos no ta kumpli. E bèrdat ta ku awor nos no ta kumpli. Nos ta entregá un presupuesto dia promé di sèptèmber, bo ta kòrda ful e show, e Xiomara ta sali fe lift, ay el a bin ku USB stick, tur su koleganan manda surprise, Werleman tambe di Directie Financiën ku ta parti di e show politico, pasobra suppose profesionalnan ta keda for di e show politico, Derek Werleman para mi para nan si minister, e meun atardi fiesta na Financiën, fiesta ku plaka di pueblo na Financiën prome di september, pasobra nan a entrega e presupuesto na tempo. Show! Un presupuesto fake! Un presupuesto ficticio. Dicon? Pasobra den e presupuesto Aruba di fia placa na Hulanda na 3%. Awor ta 6.9. Bo ta sa masha bon cu bo ta cumpli cu Hulanda cu bo ta bay tuma e raft. Ke men bo ta kere cu bo ta bay keda sin tuma e raft, pero bo ta tuma e interes di Hulanda. Si ke men Hulanda ta bon pa naba interes preferencial, pero abo no ke cumpli. Awor, ora nan bisa raft, e ta zona mani Hesus cu Hulanda ta bin a punto de arma, a punto di metrayeur, militarnan hulandes ta yega pone nos bou cura te. No ruman, Corsou tin raft, Sint Maarten tin raft e dies dies dies, Boneiru y Bes ta biba den raft desde dies dies dies, ta normal nan ta kai bou Hulanda. Pero bo sa kico ta diferencia? Ma kabi bin tres kuater dia di Boneiru. Mi mira nan ta kana ku kadena na nan pia na Boneiru. Ma mira nan ta biba felis. Anto e politiko, diputado bisa spit ku mi, Pero tin un diferensia entre nos ku boso. Nos no tin debe. Pasobra nos no por hasi debe. Hulanda hasi tur debe pa nos. Ora ku Na Aruba boso haña plaka den pandemia boso mester pag'é bek nan no nan ta parti di Hulanda Kòrsou ku Sint Maarten ku Aruba tin ku paga bek pero nan tin raft Kòrsou ku Sint Maarten nan ta haña un interes redusí Kòrsou haña un tiki mas pasobra Kòrsou tin un debe ku Ennia e Banko Sentral di Kòrsou drumi den lus bèrdè e direktor di Banko Sentral tabata na soño pa mi no pensa nada otro. Pasobra imposibel tanto aña un kompania di seguro ta sakia tur plaka di e pagadornan di e spardornan di penshun, hinka den otro negoshi, manda e seguro praktikamente bankarota, di Centrale Bank ta na soño. Anto awo Kòrsou tin un problema, òf nan ta bai laga e e kompania di seguro bai fayit, tur hende ku a spar nan sèn ta pèrdè nan plaka, òf Hulanda bisa wèl mi ta fia boso sèn pa boso hinka den dje pero boso mester paga bèk. O Kòrsou, un tiki manera Aruba, orguyo, no, mi no ke. Mi meta bai tum'é, mi meta tin sèn. Bo no tin plaka, ruman. Bo no tin sèn pa nada. Anto un orguyo falso. Na Aruba tambe, e úniko kos ku Raf ta bai bin kuné, manera señora Marisol Lopez Tromp korektamente a trese padilanti, ta ku ta bai tin kontrol. Awor tin kontrol, pero nan no ta kumpli, no por hasi nada. Pero ora sa kai bou Raf no. Ora sa kai bou Raf, bo ta bai haña kabei. E ora si Hulanda bai tuma over bo finansas. Anto e pregunta ta, kiko abo kier pueblo? Abo kier pa gobierno percura pa tur prome di september entrega jaarrekening of sorry un presupuesto real, ku sifra real den dje? Òf bo ke pa promé di sèptèmber nan entregá bo un presupuesto fiktisio ku no ta klòp met geen meter na nada? Abo ke pa despues di yüni, meskos ku tur kompania na Aruba mester entregá, deponer bo jaarrekening na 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 kaminda ki Kamer van Koophandel? Bo ke pa gobièrnu tambe kumpli mustra sifra real ku jaarrekening? Òf bo ke pa pasa dies i piko aña sin ku no tin jaarrekening? Kiko abo mes kier? Abo kier pa nos kontinuá den friends and family? Caminda cu minister presidente a hinca full su generacion den gobierno, directamente of indirectamente via fundacionnan of entidadnan publico NV nan di gobierno, sin ningun berguensa no. Ta coy su swa pone director di web. En ta ni perdon anochi soño. E homber bo papia ni ingles, dan pone nan bay firma cu Eagle LNG. Te awe Eagle LNG no habri. Te awe nan basa un pipi gas ainda. Pero web ta mara nan man cu pia pa millones. Por toch, ta niun problema. Niun hende ta bisa nada. Anto e koni hu ora Hulanda kai den dje, e fiesta di Friends Family e kaba. Pa tur, pa tur politico. Bon por kana yega cu ruman, cu prima, cu sobrino, cu yu, cu yerna, cu no no, esei so falta. Esei so falta. Pero e koni nan no kier. E koni e politico no no no, Hulanda nos mes mester dicidi. Pero nos a demostra fi aña 86 te awe cu nos no por. Nos por haci hopi cos, nos tin hopi vision economico, Duna Cesar loke di Cesar, Henny Eman a coge pais kila boltri na aña 86 ora cu lago cera, nos a bay den hotel, mi, mi, esey ta un cos cu mi, lo mi bisa djawe te dia mi muri. Nos vision economico resulta miho den Caribe Hulandes tambe, pasobra con nos a desaroya. Pero nos no por maneha finanzas. Nos no por. Nos a faya den finanzas. Bo, bo papia ke politico nan bisa si, pero Aruba ta muy chikito, nos, nos tin mas gasto ku nos tin mas debe ku nos tin entrada, mas gasto ku entrada. Awor kua skol bo bai, señor politico? Pasobra e tiki skol ku bo bai, mester por bisa bo ku si bo tin mas gasto ku entrada, bo ta bankarota. Pero e pensamentu ta no, pero gobièrnu bo bai bankarota. Anto di ki nos ta hasi? Ke ta fia, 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 fia. Tur aña fia doshen mion, kuatershen mion, sinkoshen mion. Tur aña nos a keda fia. Nunka nos ta paga bèk. Otro aña nos ta fia pa paga debe di aña aki. Nos ta fia pa kuater aña, oke trankil. Nos tin kuater aña di trankilidat. Ora kuater aña yega nos tin ku pag'é bèk, nos ta bolbe fia pa siguiente kuater aña. Asina nos a bai fecha di seis te awe. Awor por fin, despues ku CFT a drenta na 2015, awor por fin nos tin kuminsá paga debe bèk. Tur tempu nos tabata fia pa fia. Awor nos ta baha nos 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 debe. Danki na Hulanda. No danki na avp ni mep. Pasobra si pa nan ainda nos ta fia, fia, fia bai. Awor bo ta komprendé ku nos tin un gobièrnu ku un tin modi muri. Nos tin debe mionario ku Hulanda. Nan ta saka un outo di 150 mil florin. Awor klaro, bo ta bisa mi, pero Patrick, kiko e outo tin ta maka riba un presupuesto di 1.3 bion? Bo tin rason. Pero bo sa kiko bo ta siña na kas? Bo sa kiko pandemia siña nos tur? I mi ta di akuer, mi ta sigur bo ta di akuerdo ku mi. Ora pandemia hala, ku nos mester a hala faha mara, ku nan a baha salario di tur hende, nos a kuminsá siña biba ku ménos. Nos tur. Nos bai kore paranda tur wikènt, pasobra paranda ta kosta plaka, alkohòl ta kosta plaka. Bon bo laga e airco sendí mainta te anochi, bo ta pag'é den dia. Bon bo laga e lus sendí den dia, bo ta pag'é tòg. Bo ta bai suave ku habi frishider shen bia pa dia pasobra ta hala koriente. Nos tur a bira mas konsiente ku nos mester baha gasto. Pero gobièrnu no. Gobièrnu ta wòri. Anto esei mi ke purba splika bo. Bo no ta sinti un ousteridat den nada. Ey, bo entregá bo outo. E ta un gesto. Kaminda bo ta bisa, mañan ora bo bai kita overtime di polis, bo ta bai haña mi amigo Rodney Solonier di di spa ta bisa bo, si, pero wara, bo sa ta kòrta. E ora bo por bisa Rodney, pero señor Solonier, ku tur respèt pa bo, anos ta bahando gasto den gobièrnu, i bo san polis tambe tin ku baha, na kia tambe mester baha, na unda tambe mester baha, duana tambe mester baha, pasobra nos ta un voorbeeldfunctie. Pero ora abo ta buska un outo di 150 mil, e minister ta kompetí ken ta buska e outo di leasing mas karo. Kon bo ta bai na sindikato bai bisa nan kòrta gasto den KPA, kòrta gasto den duana, kòrta gasto na na Dimas, na bo no por. Bo no tin e outoridat moral. Ante pida ei ta manera koke politiko no ke komprondé. I ora nos bis'é, klaro nan ta rabia ku nos, pero ei, nos ta durmi anochi trankil. Rabia òf no rabia, la bida kontinua. Pero mester bisa nan nan dos pida bèrdat si. Nos mester keda bisa nan i abo tambe pueblo. Ora nan bin seka bo, sa aki rato nan ta kuminsá kana bin kas pa kas pa pidi bo vota pa nan. Pasobra un dia elekshon ta yega, kere mi. Ta manera e hòmber ki, ey, asei mi kere bisa bo, Speed, m'a mand'é ayer, wak e pa mi Richie, m'a manda un kos ayer den lati, den mardugá m'a wak ku mi amigu Hendrik Tevreden. No, pero si pero ta eso, Nel tambe, pero Nel, tene ki, Hendrik Tevreden los un kochi ya banda, Nel a los un ko kontra di sie, ami no komprondé, tene ki, bo ke chupa, Hendrik Tevreden ke chupa trai dangui, anto, anto Nel fe di sintá den su stul di zoya na ponton, Check esun dje yerba manda, anto a manda un awe. Anto bo ta mira e e e e kon Nel a manda un kon, anto e ta kontradisí totalmente e chupadera di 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 Henry Tevreden. Henry Tevreden bo mester sinta den parlamento, nadie hasi, ah laga mi bai wak kiko mi ministernan ta comment riba nan Facebook pa mi tambe bai sostené, skibi un angulo tambe pa mustra un muestra di sosten a la chupadó. Anto tata di Dangui a lòs un kochi ahi a banda. Un torpedo basha ta Pero, kobo. pero Hendrik, bo sa kiko ta mi punto, Speed? Wak Hendrik kinan. Hendrik a pone e, e koki tres dia pasá, shona. No un dia, no dos dia. Tres dia pasá el a skibi. Saka bo konklushon ta kua midí ta midi. Kiko ta bo opinion riba esaki? Ke? El a pone e, e. E otro promé. Si, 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 ta bon. El a pone Tene na e, e diferente. E porcientonan di interes ku Hulanda ta kobra Sint Maarten, Kòrsou i Aruba. Kòrsou a bai di akuerdo ku e deal ku Hulanda, nan a paga 3.4 porciento di interes. Kòrsou no a bai di akuerdo ku e deal, el a yena 5.1. Aruba no a bai di akuerdo, el a yena 6.9 porciento. Awo, tres dia pasá bo a pone, Hendrik. Bo tin bintisinko hende a sea like of rabia ku bo tambe. Bintisinko so. Bo tin dies hende ku a komentá i di kual kuater komentario ta di bo mes i bo tin tres hende ku a share. Awor amigo pa bo bai paga eka of kualke kompania di di PR pa nan daba un un konseho ami por nabe por nada. Ruman bo ta mal pará. Despues di tres dia, anto bo a bai wak bo comment-nan, den e comment un di bo meun amigonan a manda bo te aya. El a bisa bo ta papia ku e loko. I bo bai kontest'é, el a bolbe kontestá bo. E di ku bo no sa keda mes bon amigo, pasa kas. Pero mi no ta di akuerdo ku bo riba esaki. Tur esei ta parti di e dies hende ku a kòm. Boso ta mal pará, ruman. Boso ta mal pará den pueblo. Mi ke men henter Dakota. Tres cuatro hende so a comen Hendrik, bo no ta get cu bo no ta popular mas den e pueblo aki. Normalmente bo ta pone cu hopi hende ta comen. No, hende ta rabia cu bosnan, hende ta fada di bosnan, pasobra bosnan a tin un desconexion grandisimo cu e pueblo. Bosnan ta bibando den la la land y e pueblo ta sufriendo aki bou. I ta manera ku boso ke mir'é. Anto awor bo tin esun Nelo di Berki, eks e lider honorario di mep, el a sali djei a banda. Paso aki nan dame un diskushon van happy me dar riba e asunto aki di hotel of no No, pero hotel. e tabata un artíkulo, ta besei mi ta bisa, ma mira un artíkulo ku e lo a manda en kuanto e ta para aki ku no mas hotel aki aki pa Aruba, lugar ambo. Nero di Ber a disidí laga bay soño na Ponton, na na Nayostraat. Anto e di hipocresia. No more no more hotels pero tur caminda casnan ta birando hotel. 2500 cas destruyendo bo trankilidad. Bo no ta ni hik corda pa anyhow. Reclama. Corda pa reclama. Ke men ey Hendrik. Ke men Hendrik bo ta bo no ke mas hotel? Pero bo ta ok pa 2005 shen kas bira Airbnb ku vacation rental. Den tur, bo bai den nort tur kas ta yena di turista. Nel, Nelson Orlando di Berbi tocayo di Ponton a manda un contesta pa bo. Awo, Hendrik, mustra nos kon powerful bo ta, no? Mustra nos kon, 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 kon macho bo ta. Bai riba e post di Nel contradicié, no? Bai contest'é, bai contestá Nel. Bai bis'é, tene ki, opa, bai sosegá bo curpa. Bai skibié no Hendrik, pasobra bo ta hunga tòf riba Facebook, e meun lider honorario di mep a manda bisa bo tene ki mucha, sera bo boka, bebe poko lechi bai drumi. Sera bo stul! Bai drumi, bai deskansa bo kurpa, paso òf bo ta pro òf bo ta kontra e gobièrnu, i bo a mira ku Marco, Marco Berlis a kibi record. Segun mi ta Marco Berlis a skibi ku ta danki na Dangui Oduber ku nan a para e konstrukshon di mas hotel. Kiko bo ta papia, Marco? Ma mi no por kere ku abo a skibi e koi. Un hende a skibié pa bo, abo djis forward e, pasobra mi no por imaginá ku abo a skibié. Pero si abo a skibié bo ta hopi dòm. Pero ku bo ku bo a forward e i bo a kompartié den bo nòmber, bo ta dòbel dòm. Paso, hermano, Dangui ta ministro di turismo, desde ki dia ta Dangui ta duna tereno? E terenonan aki ta shen aña pasá duna kaba. I entre otro bou di mep i bou di avp tambe. Pero tambe bou di mep. Awor bo ta bin papia un disparate ku ta Dangui na Dangui Oduber a pa. Ruman, tin bia no Watty Vos defunto a siña nos, mihó bo keda keto, bo pasa pa chambon, ku bo habri bo boka i konfirmá ku bo ta un chambon. I den bo kaso bo ta djis konfirmando ku bo no tin nada den bo kabes. Gewoon papia pa papia, papia un kos ku ta klòp geen meter, mi ke men ministro di turismo no duna tereno. Tampoko ministro di turismo no duna permiso pa hotel. Si bo no sa laga mi eduká bo, laga mi siña bo. Ministro di salud públiko ta duna permiso pa hotel. As a matter of fact, Marco, ministro di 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 salud públiko ta duna permiso pa horeca, hotel, restaurant, café, tur. Bo keba un bar mañan, ta seka danki bo mester bai. E ta duna permiso pa hotel operation. Pero ora ku bo ta papiando di tereno, ta e ministro di infrastructura, den e caso aki ta Evelyn Wever-Croes. Y as a matter of fact, ya cu bo no sa, laga mi sigui educa bo, Benny Sievinger, Marisol Lopez Tromp, mi no sa ken Watty Vos, mi no sa ken tur ta, Charo Kelly de Fun, tur tabata ministro di infrastructura di tereno, openbare werken, cu ta tin kadaster, etcetera, cu domeinbeheer, despues a bira dip, tur ka duna vergunning. Na final, Marco, pa nan habri awo, ta Evelyn tin cu duna aanlegvergunning, ta Ursula ki tuti, tur ta den. Ke men ora bo mira desaroyonan awo ki cu Embassy, cu cu con e menen aki, Iberostar, Sint Regis, Tur ta awo. Tur ta den gabinete o di Wever Croes uno. Ke men waki bo ta papia. Oh ya pero Daniel Leo defunto duna na aña ochenta i tres. Si. Pero aba duna aanlegvergunning awo. Aba ka bin regle pa nan awo. Paso dia ku e tereno ku Sint Regis ei tabata di Marriott. Bo ta bon sa, pasobra mi ta bisa bo, laga mi educa bo. E tabata di Mary pasobra Mary ta hañ'é, e tabata di tempo di Concord e tabata nan. Tereno di Concord. El a keda pasa pa doño, pa hotel, pa banco, pa ken Mary ta bin end up kuné. El a pasa pa Starwood, di Starwood el a bai pa Mary. Mary ta kumpra Starwood, el a haña tereno den dje. Nan a bende djes i pico miyon dollar. Bo sa ken tabata sinta einan? Otmar Oduber ku Dangui Oduber. Sintá na e mesa ku e abogadonan, ku e doño di e tereno ku a kumpr'é, ku ta e doño di Ritz-Carlton awor, venezolano, anto bisa nos a seal the deal. Anto tin hende ku a bai será pa loke nan a hasi, por no e deal ei, pero Pa mesun deal. Pa similar. Similar tin hende a bai será. Pasobra bo no mag bende tereno di gobièrnu. Pero si bo ta hotel si. Anto Dangui sinta na e mesa. Anto pa abo Marco bai bisa ta Dangui a pari ku dikon Dangui pari esei? Dikon Dangui no pari? Su tata ta landa na e meun beach ei. Te einan su tata ta landa, nan strand politie nan. E nan ta mester entrevist'é. Dikon e pari? E ta por pari tòg? Abo a bisa ku ta Dangui pari. Pero gewoon mi ke mustra bo ku bo ta papia disparate. Anto Ursula ta para einan, mi mi a firma huntu ku nan. Bo ta kòrda laatste akshon di firma un djasabu djadumingu? Mi taba firma. Abo a firma, mi kasá a firma, yen hende a firma, ta tin basta hende afó. Nos a bai live. Pero Ursula lubida tur esei. Su su e e memoria di Ursula ta kortiko. Pa komand'é? Awoki e pueblo kier of no kier bo por bisa mil shen mil biaha un miyon biaha ku tur beach ta publiko pero bo sa kon e koki ta kana ku na momento ku bo entrega nan ya e rubiano no ta bon bini einan. Mi kier mi ta bai sinti ku mi juk trankil bai ku mi grupo di hende sinti bou. Pero bo sa ku bo ta bai wòrdu mirá ku un wowo schuin, etsetera. E turista ta bai claim paden ku mi por hasi uso di e beach pasobra tin lokal afó, yen hende afó. Despues e hotel ta kuminsá reklamá. Bo ta komprendé kiko mi ke men? Esei ta loke mi ke bisa bo. Bo por bisa mi ku legalmente beach ta públiko, pero bo sa ku ora un hotel haya un beach òf e ta traha einan, ya e beach parsialmente. No legalmente, parcialmente ya no ta e Rubiano no ta bon bini nan mas. Mare, nos tur por bai dilanti tur hotel bai goza sinti cu nos jeugd y disfruta di un dia. Anto bo ta wak con e hotelnan ta bira loco. Keremi, unda ki nan so? Rond mundo ta asina. Rond mundo. Pero e hende bisa ki nan hopi hende, Paskel, scucha bon. Na tin un punto leu leu si no. Hopi hende ta bai awe den Airbnb pasobra salario no ta yega pa biba na rua mas. Anto e bolo di turismo tur hende ta gosa di dje menos e rubiano. No hotelnan ta stika plaka di un punto si. Bon nan duna hopi hende trabou si. Pero e ganashi ta bai afo. Ku eksepshon di un of dos ku tin lokalnan tambe ku ta doño di e hotelnan aki. I awoki e tiki rubianonan tambe ke haya algu di turismo. Nan tambe ke kome for di e bolo anto ku Airbnb. Un punto einan si Pascal. I i nan ta bisa tambe ku ta hotelnan ta tras di gobièrnu pa kaba ku Airbnb. Ke men ya, ban wak kiko ta bai pasa den e próksimo ko. Pero tevreden tira un bista wak so check nel su Facebook, na Fasbook laga e tira un bista e bandanan wak kiko e por bisa bo. Esei tin. Mientras tanto nos na, kon yama? Tin un fiel oyente di nos a bai sosegá, no? Sí, sí. Tin un fiel oyente di nos ku a bai. Ok, mi ke anunsiá ku un persona, un fiel oyente, Carlos Kelly, di su potret bo a mand'é pa bo, hermano. Ok, a bai sosegá. Carlos Kelly, na edat di 84 aña, a bai sosegá. E ta, e ta hendenan di. Sabana Libre, na Sabana Libre 77, di biba na Calabas 8, den área di Noord, Calabas 8 i Sabana Libre 77, biba na Calabas 8, den área di Noord. El a fayesé ome ainda seis or i mei. Esta Carlos Kelly, un fiel oyente di Enfoke. Nos ta manda palabranan di hopi forsa na e famia i ku. Carlos Kelly sosegá, ta un fiel oyente di nos, tambe di Enfoke. Tur dia e tabata sintonisá Enfoke i di parti nos ta bai nos palabranan di hopi forsa na e famia ku e pèrdida di Carlos Kelly ku a fayesé awe mainta pasá di seis or i e ta un hende di área di Nort, Calabas, Sabana Liber etcetera etcetera ku e sosegá. Carlos Kelly bai sosegá na edat di 84 aña. Nos ta bai kontinuá ku mas informe pasobra nos ya nos señal na for djafó, no? Sí. Chèke pa mi, Pet. Nos ta pendiente pasobra aki rato nos tin kontakto direkto tambe ku Las Vegas, Nevada. Nos tin kontakto ku nos kolega Mark Benson Dens pasobra einan tin reunionnan di turismo tumando lugar. Vários hòtèl, vários entidat di turismo ta riba nos, ta na. ta na Las Vegas pa asina por den caso aki duna informacion, bende Aruba, promove nos isla y nos ta pendiente pa nos haña un prome reportahe for di Las Vegas. Pero prome ke esei nos tin un parte comercial y djis nos ta bek, djis nos ta bek pa asina por trece mas informacion pa bosnan riba e ultimo desaroyonan aki di turismo pa cu nos isla. Entrante 23 di òktober shownan. Entrante 23 di òktober, habri mikrofon asina bo in chèns. Sí, awor sí. Entrante 23 di òktober pa 27 di òktober nos kier akordá bo ku ta bai tin e siman di bisti na lokura huntu ku fada. No lubidá. Asina ta prepará bo pa djaluna awor. Tambe mi kier a bisa bo ku Purina ta presentá huntu ku bestial Howluwin. Ke men e bestianan tambe bo maskota, bo kachó. Ta kla, prepará su costume, prepará su disfras, paso ta bai tin un disfras di un un fiesta di disfras di kachó, dia 28 di òktober di sinkor pa shetor. Bo por kuminsá registrá na Bestial Pet House, 587 7271. I Purina, e kuminda pa bo maskota, bo kachó i bo pushi, ta pará 100% tras di e fiesta di maskota Fiesta di kachó ku Halloween. Tambe kòrda ku SVB awoki tin un sistema nobo kaminda abo por meld ziek i esei ta ku e Mi SVB Trahando Trahadó Mobile App. Tambe ta pa bo meld AO. Di esaki rato lo bo tene mas di dje. Aruba Plastic Surgery and Aesthetics Clinic. Di Dòkter Patrick van der Linde t'ei pa bo. E ta rekonstruí tur kos ku un siruhano plástiko. Ya, e ta biniendo for di Universidat di São Paulo i einan el a traha añas tambe. Awor e t'ei bèk na Aruba pa asina ofresé su servisionan di siruhia plástiko. E tin un klínika i bo por yama pa sita na 582 22 49. Pa tur esnan ku ke hasi kambio na nan kurpa, E ta posibel duna un kosmétika na bo body? E ta posibel ku Dòkter Patrick van der Linden. Bo por yama hasi bo sita libremente na 582 22 49. Digicel tambe ta on. Nan tin un awor aki huntu ku e pueblo ku ta sostené nan kompletamente ya pa mas ku 20 Aña y ta bay tin un reunion bash dia 21 di october djasabra awo di Mon Plaisir College na Aruba Nautical di ocho or pa un or. Adopt a Nedek dia 28 di october ta bay tin un bingo djasabra ta cay 28 di october Bingo Aruba hunto cu Adopt a Nedek ta pone un bingo riba djasabra shete or. Cumpra bo ticket yama nan 594 24 94 pa bo tambe tin bo ticket. E siguiente Limpi Limpi ta bai ta dia 21 di oktober, djasabra awo, sí, na Balboro Ballpark, na Dakota, einan e akshon Limpi Limpi lo bai ta. Prepará bo sushi i bin bent'é den forma korekto den e bakinan di sushi. OxyPlus ta na Hulanda ambo, bai riba oxyplus.nl i bo tambe ta haya bo paki di OxyPlus. Manera ku mi tene akinan, nechi nechi asina aki, Oxi Plus t'ei pa bo na Aruba den tur botica. Dos capsula mainta, dos capsula atardi ta duna bo e espacio pa bo biba salud y elimina tur tipo di problema cu bo tin. Corda riba Spirito, si e comedia dramatico, 20 y 21 di october den Cas di Cultura esaki lo bay ta. Tambe mi kier acorda bo mesora ariba. Mi kier acorda bo tambe ariba Partido Raiz cu su rifa di auto cu dies florin bo ta con bo rifa di auto pa bo gana un auto di coriente cu Partido Raiz y Campeon tambe ta warda bo cu e piscate cu tres ora y mei pargo pisca cora di plato Brazi tur tey. Oxyplus a kunsa den mi bida dos aña pasa. Momento ku Oxyplus a kunsa, mi a lanta for riba kama bek, mi a haña mi bida bek. Tambe esta mi wowonan mi a ripará e bista a bai bira hopi mas mihó. Sí mi ta rekomendá Oxyplus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. Oferta di OxyPlus full luna di oktober na tur botica di servicio. Busca bo OxyPlus na cualkier botica di servicio y ricibi un sample gratis cu ta contene dies capsula extra. Miembro ta ricibi 10% di descuento. Pa bo salud ta super optimal. Wak pa bo usa OxyPlus! Bo ta traha? Bo ta inscribí na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahadó ta pa bo. Check e out den Play Store of App Store, download, registrá i haña bo informashonnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahadó app, wak pa bo tine. SVB, siguridat pa Aruba su komunidat. Bag and Strips, the original dog treat of Halloween ta presenta bestial Halloween Dog Costume Party. Prepara bo mascota su costume y join nos djasabra 28 di october di 5 di atardi te cu 7 or di anochi. Tin premionan cash p'e prome lugar, hopi regalito y Bag and Strips treat pa bo cacho. Purina Pro Plan ta invita bo registra awe mes na Bestial Pet House. Y celebra Halloween cu bo cachor hunto cu Bag and Strips, the original dog treat of Halloween. Esta bon bida ta mihó ku Digicel. Olala oh, olala eh. E red favorito ta Digicel. Oh Digicel, biba mihó mihó ku tin prepaid, postpaid, data sin fin. Konekta ku famia anto ku Digicel tur dia. Señal stabil y super bon deal. Servicio no papia mes. Biba mihó ku Digi, no tin mihó ku Digi. Caribe kontra e red favorito, no tin pa kompara. Olala oh, olala eh. Digicel, Aruba su red favorito. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi. Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan 20 y 21 di october pa shepto di mei di anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak Espirito? No perdele! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender 2024 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na 564 60 73. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta 60 401. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. Bo ta traha? Bo ta inskribí na SVB? Awèl, e app Mi SVB Trahadó ta pa bo! Check e out den Play Store òf App Store, download, registrá i haña bo informashonnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahadó app wak pa bo tine. SVB, siguridat pa Aruba su komunidat. Bag and Strips, the original dog treat of Halloween ta presenta bestial Halloween Dog Costume Party. Prepara bo mascota su costume y join nos djasabra 28 di october di 5 di atardi te cu 7 or di anochi. Tin premionan cash p'e prome luga, hopi regalito y Bag and Strips treat pa bo cacho. Purina Pro Plan ta invita bo registra awe mes na Bestial Pet House. Y celebra Halloween cu bo cachor hunto cu Bag and Strips, the original dog treat of Halloween. A bira un normas 38, 39 minuut caba akinan den studio. Nos ke menciona cu un di e retonan di ultimo dianan aki cu tin futbol para ta e Konfrontashon ku ta tin di hungadó ku hungadó i despues coach ku a bai agredí un un refri i te ku el a pèrdè un ban di wowo. A pone ku resientemente a tuma lugar un ta tin diferente asuntu e e timnan dado momento bira impasiente nan a bira un tiki fasioso riba AVB nan ta sinti ku e presidente ta man krusá ta biaha bai rònt mundu riba kuenta di AVB ku FIFA pero aki na kas e ta regla su problemanan. Nan manda un mensahe di abo ta regl'é of nos ta baha bo komo presidente. E ora el a bula bin Aruba mesora i a yama un reunion i aparentemente awoki a yega na un akuerdo ku refernan lo sigui fluit weganan di futbòl na Aruba pero a pone kondishonnan. Nos ta kinan paso pa hopi hopi aña kaba nos ta bringando pa safety pa e refrinan y nos ta mirando cu den futbol esaki ta deteriando dia pa dia. Nos ta wak ta bira mas y mas peor cu el culminacion di e incidente cu pasa cu nos colega Luis Bidoya y awor nos a bisa ta basta. Si e weganan a para paso nos ta bringando. Pa AVB i e klupnan tuma nos puntonan di siguridat mas serio, pero tambe pa pone mas atenshon riba e parti humano ku ta un rèfri. I tambe pa nos por kuminsá reeduká tur hende e importansia di rèspèt i fair play den futbòl. Wèl, en general, bèrdat, paso ora insidente ke pasa manera tobak nos ta reuniendo i bo ta tende full rònt ku rèfrinan no kier fluit, ta e rèfrinan atrobe, pero kon bo ta bai subi un tereno awoki ku bo tin un kolega ku tin e e e gran chèns ku ta bai pèrdè su wowo. Kon nos por subi tereno? Nos mester sierto garantianan i e karta bai pa e klupnan, pero nos ta wardando e karta bin bèk promé ku nos kuminsá bai fluit. Nos a hasi sierto palabrashonnan, pero trobe nos mester garantianan por eskrito di AVB e klupnan pa esaki por sigui. I esei, p'esei awe nos ta saliendo, paso nos tambe kier pa tur hende komprendé ku nos kier fluit. Nos kier subi tereno, pero yun hende ta bai subi tereno si nan no tin sierto garantianan ku nan ta yega kas sano i salvo den un pida. Kiko bo sta pidiendo? Nos ta pidiendo mas siguridat, no solamente den stadion, pero tambe riba e veldnan habrí. I for riba veldnan habrí, ku eseinan ta e siguridat no di e refri so, pero tambe pa su pertenetensianan. Nos ta pidiendo tambe pa e siguridat pa ora un refri sali for su gas e yega trankil na su kas, pa ora ku kosnan pasa na na vèlt ku nan por yega nan kas sano i salvo. Esei ta e eigentlik e esensia unda nos ta awoki, pero trobe nos kier fluit, pero nos kier fluit bou di sierto sierto kondishonnan awo. Sí, nos a proponé esei, esei ya AVB esensialmente bai di akuerdo ku mas antes posibel nos lanta e komishon aki pa asina nos bai sinta huntu pa e klupnan, pasobra tur hende ta wak nan interes, esei ta normal. Pero awor ku nos tin ku bin e interes general di futbòl mester bin i no solamente ku nos ta wak un interes di klup, interes di AVB, pero tambe di rèfrinan i konhuntamente sintando huntu bou di un guia di un facilitator òf un mediador nos por yega na un konsientisashon di pueblo, pero no solo pueblo, dirigentenan, pero tur hende, kiko ta e respet pa refri, kiko ta e respet pa nos wega di futbòl di Aruba. Boso tambe ke aba bala kuminsá lora. Esei ta bay pasa e ki dia? Tin un fecha den mente òf ta pensa wardando riba e reakshon pa esei sosodé? Wèl, nos ta wardando ainda un karta pa e weganan di ucha shente pa garantianan pa vèlt habrí. Nos esensialmente a bai di akuerdo pa nos kuminsá ku Divishon Honor i Divishon Uno, pero trobe esei ta tur ta kondishonalmente mirando wak kon esei ta bayendo. Si tin sopòrt di tur hende ku ku e rèspèt pa rèfrinan, nos lo sigui lora. Pero e parti mas importante awoki ta pa bèrdat bala lora pero bou siguridat, no solamente pa rèfri pero pa tur hende ku ta bin wak e wega di futbòl. A bira un ora mas 43 minuut. Esei ta señor Mohamed di e di e refrinan di AVB y nan ta bisa boso ah nan ta willing pa fluit, pero AVB mester garantisa nan seguridad. Y den esaki tur hende ta bay un rol. Teamnan tambe tin un rol y dado momento teamnan tambe tin cu tuma medida contra nan coachnan y nan hungadornan cu ta bringa cu refri. Paso no por bati man, kora bon, e ta dos mucha. Uchi estrés. Dos mucha bringa ku otro. Dos futbolista a bringa ku otro. E refri saka karchi kora. Segun pa tur dos. Manda tur dos. Sali afó. Bini kinan pa bringa. Ta bokseo tin. Akela ta skòp bala, no skòp hende. Saka nan dos afó. E coach ta sostené su hungadó bai dal e refri. Keme e mensahe aki ta completamente robes. Y ta yega aki na un dado momento pasobra tur hende ta rabia, team, ya no tin futbol, no tin na corazon, respeta, pero kico a pasa cu e coach? Boso tuma medida? Boso tuma medida cu e mucha ka bringa? Paso. Awor ke baka hoga, bo sa ki ta pasando hopi tempo kaba. Mester, pero Hopi mester auto, kere. hopi refri a kibra nan auto. Paso e si e team mes ta, ah refri ta sirbi, e ta bringa cu refri. A teoria. Teoria ta, esaki ta consecuencia. Esaki ta consecuencia. Bai hunga bal na cas den cura. Teoria boso me fluit wega no. Boso san cu boso me, boso me bai fluit wega. Bringa cu otro. Bringa cu otro. Paso e koki mester bira profesional. Despues no mester puntra dicon otro pais si ta yega, dicon Aruba no. Paso nos ta profesional. Paso nos ke hunga couchi boulo pero nos ke ta profesional. No, e koki ta spera cu e ta un les pa tur hende y tin hende, ah, pero refri ta fluit malo. Abo bira refri anto no. Bai bo curso, bira refri. Peor e otro banda no gusta bo. Anto ori bo ta fluit. Anto bai fluit wak si otro team ta bai gusta bo. Pero semper ora bo tin un refri, den, ami ta bisa hende nan no ta refri ta ta skop bala hinka gol. Ta e hungadó ta fluit ta skòp bala hinka gol. No wòrdu ku e rèfri. Wòrdu pa abo skor i wak pa abo hinka bala den gol anto e ora bo ta gana. No a base di rèfri. Pero a bira un or mas 45 minüt. Einan na Las Vegas, Nevada, nos tin Mark Benson Dance e ta pará tur na Aruba, Aruba, Aruba. Ei tin promocion grandi pa nos isla tumando lugar n'e momentonan aki i nos ta presente hunto cu nan pa asina Mas awor hotelnan ta, nos ta trahando den hotel. Awor nos tin cu yena nan. Pasobra esei ta e otro reto. Nos tin cu bin cu mercadonan nobo, mas aeroliña, mas stoel, mas turista pa yena tur e hotelnan. I, i, i bo sa, bo scucha un coco. Tisa la sorte bisa poko di ku henter e aña e hotel no ta yena 100%. Awor mi miedu ta ku tin mas hotel ta biniendo. Ta kon ta hasi? Ku ni trahadó e ora no ta bai tin pa pone nan kòrda kòrda turista. Pasobra el a bisa ku e hotelnan no ta drai 100%. No, si bo kohe e persentahe tin hotel ta drai mihó ku otro, tin ta drai 90%, 95, 100%, pero no ta tur. I di mas hotel ta bin. E ora e trabou aki ta importante den exterior pa asina promove nos isla pa yena e otro hotelnan ku tambe ta kedando kla. Ban di Rio, ban di San Polici, e mawaki ta hopi leu. E ta bayendo. Otro aña ta abri. Otro aña ta om de hoek. Ta dos luna tin. Otro aña habri. Drenta. Pero ya, esei te. Pero na Merka nos tin nos koleganan den un dje konferensianan grandi ku tin na Las Vegas, Patrick. Konta nos, Mark, kon ta bayen di banda? Bon, bon tardi na bo Patrick i Speedy tambe na tur e oyentenan, televidentenan naturalmente di Enfoke. Nos ta kinanan na Las Vegas, mainta trempan a tuma lugar apertura di loke ta e IMAX Americas Conference. E IMAX ta un konferensia ku ta dediká spesifikamente riba grupo. Ke men, por ehèmpel, Aruba ta presentá na diferente konferensia. Por ehèmpel, konferensianan di biahe pa personanan individual. Aruba ta presentá na, por ehèmpel, e esun di krusero. Esun aki na Las Vegas ta spesifikamente pa meeting planners, pa gruponan. Ke men, ora ku bo ta wak ku kompanianan grandi ta bini for di afó ku 200, 300, 400 persona pa nan tene nan konvenshonnan kinan i nan eventonan na Aruba. Esaki ta e lugá unda ku hopi di e negoshinan ta tuma lugá. I pa e motibu ei naturalmente ta importante pa Aruba ta presente akinan i Aruba ta akinan ku un bunita booth manera ku bos ta mira nos tras i Aruba su departamento di turismo ata tin un tin un departamento speshal ku ta ACB, Aruba Convention Bureau, enkabesá pa Jerusha kende ta enkargá spesialmente pa E segmento aki di loke ta trata e merkado turístiko ta un merkado hopi grandi pasobra ku den un shòt e hotèl ta yena tin biaha ful. Hopi di e gruponan aki tin biaha ta bin ku gruponan asina grandi nan ta yama e buyout na unda nan ta kumpra ful e hotèl pa ful e siman. Nos ta mira kinanan e stand di Aruba por sierto tin diferente hotèlnan di Aruba ku ta akinanan. Nos ta mira entre otro Marriott mas patras. Mas lat nos ta bai ta kombersando ku kada un di nan. Nos tin Marriott akinan, nos tin Renaissance di Aruba akinan, nos tin Eco Destination, nos tin The Palm Tours, nos tin Hilton, nos tin tambe Red Sail Sports ku tambe ta akinanan. Pues asina e diferente di e kompanianan ta akinan pa asina ki nan por topa ku e diferente gruponan i asina ki duna nan interes si nan ke bin Aruba, informashon di kon nan por hasi pa nan por book nan evento. Hopi importante tambe kiko ta e kapasidat pasobra ku tin biaha tin kompanianan ku tin eventonan ku nan ta biaha ku 2000, 3000 hende i esei por ehèmpel Aruba no por akapará pero si e gruponan ku ta 300, 400, segun mi asta te 1000 ta gruponan ku naturalmente lo por bai akapará. Pa loke ta trata awe tardi kuator ta bai tin un happy hour akinan na unda ku Aruba a invitá diferente di e stakeholdersnan, diferente gruponan, nan ta yama nan buyers, esunnan ku ta disidí na kua destinashon nan ta bai hiba nan grupo di kompania i sigur nos lo tei aki pa tambe hasi e kubertura di loke ta trata e happy hour. Nos no ta bai kombersá ku nan awor pasobra nan ta dip den kombersashonnan ku e diferente klientenan potensial, dus nos no ke bai kita e tempo di naturalmente negoshi, pero asina nos hay un chance durante di nan break, nos lo ta conversando cu nan pa asina ki nos sa con ta bayendo, con ta e reaccion pa loke ta trata e gruponan y e companianan cu ta akinan cu tin e interes pa Aruba. Nos ta mira cu mayoria di e ejecutivonan ta den reunion y asina nan lo ta durante e siguiente dianan, back to back meetings cu diferente persona cu ta interesa pa asina ki trece nan gruponan na Aruba. Apart di e konferensia aki, Patrick, tin un otro tin un otro konferensia tambe ku ta tumando lugá simultaneamente. E konferensia aki ta tumando lugá na Mandalay Bay Convention Center, pero na otro banda di Vegas, na e Las Vegas Convention Center, ta tumando lugá un otro konferensia na unda ku Aruba tambe ta presente. Esaki ta un konferensia pa loke ta trata e mundo di aviacion, e mundo di negoshi, business, y na unda cu Aruba tambe ta presente, ke men mas atardi nei nos lo tin mas informacion tambe di locual ta trata esey di Aruba tambe presente. Aruba ta presente den den dos forma, tanto akinanan na Mandalay cu e departamento di Aruba Tourism Authority cu ta e Aruba Convention Bureau, y tambe nos tin e departamento di aeropuerto, e parti priva, FBO. ku tambe ta presente aki nan pa topa ku diferente interesadonan pa asina trese mas negoshi pa Aruba i den e kaso ei den e parti di avionnan priva. Patrick Speed. Danki Mark Benson for di Las Vegas. Bai poko poko. Tur di mañana nos a spera di skucha muchu mas for di Yabanda riba e ultimo desaroyonan pa loke ta turismo di nos isla. Ta Mark Benson Dance y nan for di Las Vegas. Nos a bay trece mas informacion mañan. Mañan bo scucha caba tin hopi di hotel presente, aeropuerto presente, diferente otro um, ata ta presente, tour pa asina trece e partinan aki di locual ta trata. Ma nos a bisa caba, awoki ta cuestion di hotelnan ta kedando cla. Nos tin cu sigui mas di eventonan aki pa atrae Mas turista hoki pa nos isla, pasobra hoki mas nos krese, mas e ta enserá e hori ku mester mester den e kaso ki yena e hotel. Nos mester mas aerolínea, nos mester mas turista. I no ta bai awe, no ta bin mañan. Ta kono ku bo ta prepará lunas, aña adelantá promé ku bo por mira e frutonan i kosechá e frutonan ku a planta e tempu ayá. Den fin di siman a tuma lugar algo mas interesante. Esaki ta trata di e lectura riba e e grupo cu ta yama of e compania of organisacion Ducapro cu ta e Ducapro ta e a bira masha popular despues cu a bira un controversia cu a surgi cu radio emisoranan durante e prome presentacion di Ducapro prome cu pandemia. Awoki. A bolbe tene den fin di siman e Ducapro a a afilia ku Buma Stemra ku ta un organisashon ku ta representá músikonan, artista, kantante, kompositornan etsetera na Hulanda i tambe tin afiliashon internashonal mundial i awoki ta tin un di dos enkuentro òf un otro enkuentro. I nos tabata presente pa asina nos skucha kon esaki a bai i ta den ki direkshon e asuntu aki ta bayendo spesifikamente riba derecho di outor. Esaki ta un diskushon ku tin hopi bia e e na Aruba ta ta normal ku bo ta bo ta gewoon toka muzik kuantu bia bo ke un ta paga pa e muzik pero rònt mundu kada bia bo toka un kanshon di kual sea kual sea artista bo tin ku pag'é. Paso esei ta entrada di e artista, bo ta comprende? Mas nan toke na radio, mas e ta cobra. Anto e ta un algo nan ke bin ku ne Aruba, pero ku ta bai hasi e e ter e de e mundo di radiodifusion probablemente hopi mas caro y mester mira na kon ta bai yega na acuerdonan concreto pa esaki. Duca Pro ta un proyecto cu tin hopi aña in the making. Si bo ta acorda hasta pre-pandemic el a bira un tiki controversial vooral den e mundo di radiodifusion. Pero en todo caso e ta un proyecto cu no a para keto. Inmiddels tin support y contratonan cu instancianan internacional basta grandi y den Reino cu ta manera bo wak awe Buma Stembra. Dus realmente a traves di dus Buma Stembra a bira nos partner pa cu pa cu e proyecto aki y nos ta nos ta ya caba riba e lista pa haya full time membership di CISEC cu ta e organisacion mundial cu ta acapara tur e organisacionnan aki cu ta Zorg pa protehá e derechonan di outornan musikal i tambe e collection di royalties. Wel, mi ta haya super importante paso e musiconan tur y artistanan eigenlijk, compositornan, autornan. autornan merece eigenlijk di haya nan royalties tambe. Mi ta kere cu esey ta un forma di inkomen tambe di pa artistanan tambe, dus mi ta kere esey ta un parti hopi importante y eigenlijk e ta full rond di mundo caba super conoci, dus mi ta contento cu el a yega na Aruba. Dus awor aki nan cu cu Buma Stemra, anto mi sa si bo wak durante e presentation un rato ma ma referi na un articulo cu e radioemisorasnan aki nan cinco aña pasa core bay Hulanda anto nan ta bisa no nan no ta firma cu Duca Pro, nan ta firma cu Buma Stemra, dus awor nos a bira Buma Stemra. Dus awor ki nan si, ya, nan mes a, nan mes a bisa esei, dus awor ki ningun motibu pa bisa ku awor si nan no ta di akuerdo. I mi ta kere nos mester di stap af un rato di di e idea ku bo sa bo por sigui infringe e derechonan di outornan, anto no duna nan nan kompensashon ku nan ku nan meresé. E sistema ki ta funshoná asina rònt di mundu, na Aruba e no ta otro, ta dis ku no ta otro di ningun instansia ku kier a trèk E proyecto aki pa haci e realidad, sabiendo tambe tur e contratiemponan y atakenan cu cu bo lo haya, no? Bon, nos a nos a wòrdu invitá basá riba dus e invitashon di Ducapro i ya, semper nos ta willing pa skucha, skucha ora ku tin proyektonan di inovashon, proyektonan ku por yuda na diversifiká ekonomia i esaki ta un inisiativa privá di un organisashon privá i ora mi haña invitashon mi bisa no mi ta bin pa skucha e international speakersnan. Asina edukando nos mes mihó tambe. Bo sa, ami mes ta un artista lokal internashonal pa hopi aña kaba i internashonalmente mi ta disfrutá di mi royaltiesnan i mi tabata haña hopi yammer semper ku akinan na islanan nos no tin e posibilidatnan pa artista. Dus mi ta hopi kontentu ku Tucapro a. A pone e inisiativa i ya naturalmente mi ta akinan pa sostené tambe pasobra ta algu ful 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 positivo pa nos artistanan. Bon, pa mi, mi ta haya ta hopi importante ku e presentashon djawe, so mi ta kere ta un lucha di nos artista arubano ku pa hopi tempo ta buska uno e chèns pa por eksportá su músika pa mundu henter. Y naturalmente cu tur su challenges tambe bo sa cu tin e oportunidad tambe cu bo tin support legal tambe pa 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 den casonan di situacionnan legal. Y por ta awor radio emisoranan ta bay haya mas audiencia paso awor tur e autornan ke pa nan musica worde toca. Tur nan fansnan, nan relatives, famia, whatever, ke bai sinta skucha i purba promote pa e kantikanan wòrdu toká. Dus eigenlijk radio emisoranan ta bai haya arsa mas audiencia, por tanto haya mas propaganda. Bo sa, it's a win-win. Di dos, mi ta kere ku Aruba tin, nos sa ku Aruba tin hopi talento, ya, hopi potenshal, i e creative music industry ta e industry ku gobièrnu mes tambe ta bisa ku mester bai desaroyá, ku tin potenshal. Anto esaki ta parti di desaroyo di creative music industry. Tin hopi mas opportunities mi ta kere ku ta bin despues, pero bo mester tuma e prome paso di kompensacion, dus pa monetize derecho di autor. A bira un norma 57 minuut den e parti final. Den un, ayer nos hay un denuncia den e barrio di Sabaneta. Spesífikamente habitante di Sabaneta Dennis Arends a hasi un denunsia, e ta tin un problema ku zonido insoportabel di un generator ku nan lo a pone bou su bentana di su kas. Mi no ta komprende kiko ku tin ka den otro, pero e ke men di un anochi pa mainta nan a bin ku un delgo, un generator i e hòmber ta furioso paso Nan a kaba ku su pas. Dennis Arns, konosido taksista, ta na palabra awe den Enfoke. Gobierno bin fixe cu ki Evelyn, esey e hefe di mep, e bin fixe cu hende ki ta e a duna e tereno. Tur ora cuanto biaha mi ta wak fiesta kinan tur e hende di mep na hinca kinan. E situacion ta lo siguiente, e señora Osset ki tin e lugar ayi, e tin full e saliña cu gobierno, cu Evelyn e gobierno a regale. Anto e tin un del ku ta traha pegá kinan ku nos kas ku tur anochi zunita manera ta den nos kas e ta. Anto e a bai e tempu ku el a bai pa traha e lugá ku rubiano ta kome rubiano. Wak kiko e ta hasiendo ku nos kinan? E tin ful e bisiña ki ta rusa. Loke e kier hasi ta e ke intimidá nos pasobra nos a bai protestá tempu ku el a traha e lugá aki nos a bai protestá anto dor esei e ta pone ko'i pasobra mi tin kuater dia ta bai polis tur dia. Polis bisa mi ku e no ta wara no piesa. E si nan ta wara piesa esei ta nan problema. Nan koe e delko move pariba ya of banda di lama. Nan por hasi nan problema mi problema. Mi problema ta ku anochi e zonido ta insoportabel ki nan. E koe e delko hale dje nan. Ami derecho pa ki. Ami semper mi bida m'a biba ki nan. Semper mi bida. Nunka nos un pasa den un painda asina aki ku e señora aki ta kohe delko i pone traha den nos kabes. E ta un abuso formal i ami ta bai polis tur dia e nan ta wara piesa, saki i desei pero nada no ta wòrdu hasi, nada. Anochi vooral ora ku ta bira keto e zonido ta manera ta den bo kas e ta. Kon kon bo sta hasi ho? Ah ma bai polis kala e biaha mi sa ma kiko pa hasi. Ah nos tin ku biba kuné? No mi debe biba kuné nan tin ku kita e kochi na nan mi ke menta ki abuso e ta. Ami ta rubiano mi ta ami no haña tereno regalo fe gobierno ami a kumpra mi tereno mi a kumpra mi kas fe mi rumannan ah pa mi tin para soporta koi koi soketara ku nan ta hasi kinanan e gobierno bin fix e koki Evelyn esei e hefe di mep E bin fix e kuenta ki ta e a duna e tereno. Tur ora kuantu biaha mi ta wak fiesta kinan tur hende mep na hinka kinan. Nan ta jòjò kinan. Awor investiga nan tambe no. Investiga nan tambe. Bo sa puro papia ke ke doño? No, mi ta papia ke señor ei no. No ta papia ke señor ei. Aki mi tin di papia ku nel. Gobièrnu tin ku bin stòp e muhé di hasi loke e ta hasiendo kinanan. Abusadó e ta, abusadó. A bira dos or mas un minuut na e parti final di nos informenan. Awe a drenta un denuncia cerca nos akinan tambe di esun cu ta take care di e kapel di Alto Vista. Aparentemente hopi hende ta bay kapel di Alto Vista, nan ta bay pa reza, nan ta bay pa tin un momento di paz, etcetera. Pero ultimo tempo tin hopi hende a dicidi cu nan ta bay kapel di Alto Vista pa hiba paña, probablemente pa hende pober of algo. Pero locual cu ke splica ta cu kapel ta chikito y kapel no tin un warehouse, no tin caminda pa pone co. Ke men ora nan yega nan ta haya caha di paña, caha cu cu paña cu pa duna hende, nan no tin un formula pa maneha esey y ta pidi encarecidamente esnan cu kier entrega paña of cuminda cu nan ke yuda pa hende pober, bo por hib'é na Rode Kruis y nan tin un instalacion completo pa handle, pero tambe bo por hib'é na pastorie di Noord, na misa di Noord, den banda di nan tin un pastorie y nan nan tin espacio pa bo hiba y nan tin un hende cu ta take care pa zorg pa tuma sea ta cuminda of paña loke ke duna, zapato etcetera, duna pa pa hendenan pober y nan ta entrega na esnan den necesidad. Pero lamentablemente door di espacio no tin no tin caminda pa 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 kapel ta chikito ke men tur hende yega ku kaha pushi den e ta bira e ta bira fastioso pa e operacion di kapel pa cual ta pidi pa tene cuenta ku e desaroyo. Mientras tanto prome ku nos bai mustra bo algun accidente mas ku a sosode awor ei. Tin un of mas accidente ku a sosode. Nos kier a djis korda bo rato ariba Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Abo tin problema ku furminga, kakalaka, raton, djaka? Awel, yama Primito awe, 588 4000 i nan ta bin handle bo problema pa bo mesora den bo negoshi of unda ku bo ta rònt di bo kas. Tambe Wine and Dine tin su restaurantnan. Bo ke saborea un bon kuminda? Bai na un dje restaurantnan di Wine and Dine. Bo ta haya Café de Plaza, bo ta haya tambe Surfside Beach Bar ban di lamá pa bou di kura di airport. Sí, einan tambe ban di awa, nechi, kome un tiki. I tambe bo ta haya, si bo ta deseá, bo ta bai tambe akinan na Ke Pasa. Dushi hòmber, dushi lugá pa kome, bebe un biña. I Fishes and More tambe bo ta haya. E salt and pepper ku tin bo desayuno, bo lunch i bo dinner. Òf bo ta bai tambe banda di Hadicurari òf tambe na Mumba. Tur e lugánan aki nan ta warda bo pa bo pasa saboriá bo kuminda na e restaurante di Wine and Dine. I bo smile mester tei yòn bon. Sí, bo por logra bo smile ku un bunita djente di porcelana ku nan ta pone pa bo duradero. Bo por kou meskos normal, meskos ta kualke djente bo tin. Esei ta i ku un. Un figura nechi poni. Nan ta drecha bo smile, nan ta pone un smile riba bo cara cu bo dentadura nechi nechi y esey ta cu Dental Solution. Tuma contacto cu nan awe mes, 585 32 55. Haci bo drecha bo smile y smile sin miedo. Esey ta cu Dental Solution. Tambe mi kier acorda bo ariba, mi kier acorda bo tambe ariba. E AirTag. AirTag awor aki ofisialmente ta presentá pa e kompania Navac. I Navac. Naturalmente ta bai tin un presentashon tambe djaranson 25 di òktober pa seis or i mei te ku nuebe or i mei i djaweps 26 di òktober di seis or i mei pa nuebe or i mei. Ke men djaranson i djaweps 25 i 26 di òktober di seis or i mei pa nuebe or i mei na e Collegezaal di Kolegio EPI. Presentá pa Francisco Santiago Caraballo di Navac. E entrada ta 25 florin pa persona i bo mester konfirmá bo partisipashon via WhatsApp 592 25 40. Bo ta un hende ku ta traha ku airco, bo ke sa mas di e seminario aki, kon pa traha ku airco etc. Ta bo chèns. Òf yama libremente na 583 99 44. E spasio ta limitá, bia pasá e lugá tabata yen yen di hende. Esei ta Airtech ta preparando esaki pa bo. Tambe. Mi kier recorda bo riba Apex. Bo ta buscando cement fresco pa trabounan di construccion? Awel e ora ei bo mester haci uso di Apex su cement, Apex su bloki, Apex su santo, Apex su pavers. Tur esei ta materialnan duradero cu ta pasa un proceso di laboratorio den Apex mes. Post Aruba NV tambe kier corda bo cu nan tin pa bo e servicio corporativo di bode y curir. I servisio inmediato pa entregá dokumento i pakete. Tur esei ta parti di e servisio ku nan tin pa bo di Post Aruba NV. Yama nan libremente na 592 0804, laga Post Aruba NV bira e kurir e bode di bo kompania. Tambe Aruba, kordando bo ariba Gloria, pasobra na Gloria tin un ambiente dushi den tur forma. Fo'i mainta bo ta yega, bo por traha trankil sinta einan ku bo laptop, bebe bo kofi di Starbucks, tambe bo ta haya Lettuce Eat, bo ta haya Pizza Pizza, bo ta haya ice cream, bo ta haya PF Chang, bo ta haya tambe Olive Garden, bo ta haya si bo ta desea tambe un. Stay and play pa e muchanan, bo ta ya Gloria Eats ku ta available tambe, hasi bo pedido, pafó bo ta pasa pick it up, tur esei ta posibel i The Movies tambe ku tei pa asina bo mira un dushi pelikula sintá den un sala di pelikula di mas moderno ku tin awor aki na Aruba. Un seis sinku ta e number di forense, si bo ta envolví den un aksidente esaki ta e number ku bo tin ku yama pa nan dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro. Mesora tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seisinku di Forensis. Smart System Security ta kaminda ku abo mester yama na 588 4259 pa asina na bin wak e situashon na bo kas i bo negoshi pa instalá Kamara i alarma di seguridat. Biba trankil i nos tin patruyenan riba kaya ku ta yega mesora ora ku e alarma aktivá, 5884259. I si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, no ta problema. A to Z Roof and Home Restorations t'ei pa bo. Nan ta decha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak nos ta handle. Esei ta A to Z, 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por yama si bo mester move un container di un lugar pa otro, for di waf pa bo negoshi, di bo negoshi pa waf of pa un otro sitio, etc. Yama Atco Heavy Equipment i nan ta lanta e container bah'é plat plat kaminda ku bo kier. I kòrda tambe ku nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etc. Etc. E set on des di Office Systems ta warda bo. Esaki ta un stul di ofisina di kalidat kaminda bo por sinta oranan largu, añanan largu trahando sin ku den futuro bo ta sufri di lomba, pasobra e ta un stul trahá pa kuida lomba di hende tambe. Sit on this, esei ta su nòmber. Bo ta haye na Office Systems Aruba ku tin tambe hopi pero hopi material pa asina abo por usa pa bo administratie, na bo ofisina, etcetera etcetera. Pasa bishita nan na Frankrijkstraat dies einan nan ta keda. Nagico ta e seguro ku bo ta sigura bo vehíkulo i bo ta gosa di hopi benefisio. Por ehèmpel, Si bo sera bo yabi den outo, bo ta yama un nuebe un di Nagico, e no ta kosta bo nada èkstra, nan ta bin habri bo outo pa bo. Meskos si bo tin flat tire, bo bateria baha di bo bateria di outo baha, nan ta bin yuda bo. I nan no tin ora, ke men ora bisa bo nan no tin ora ku nan ta traha bintikuater shete. Mardugá ki ora ku ta, nan ta ei pa bo. CarQuest ta kòrda bo tambe ku nan tin e. CarQuest tin pa bo e servisio di tur loke bo mester pa service bo auto. Oil filter, air filter, fuel filter, tur kos ku bo mester, CarQuest. Tine pa bo pa bo service bo auto y si bo ta buscando pieza pa bo vehiculo cu bo no ta haya na Aruba, nos ta ordere pa bo y ora e pieza yega bo vehiculo ta subi caminda bek. Carquest ta Piedra Plat y nan e ta situa. Fast Ticket den Branch, bo ta buscando un lugar pa cumpra bo ticket pa bo bay biaha? Awel e ora ey bay na Fast Ticket den Branch, cumpra bo ticket y haci bo biahe sin problema. 583 5353 ta e number di telefon. Tambe mi kier acorda bo ariba. Fast su avion, e Inter Island Express, rumbo stad 20, i nan ta situá, nan tin un avion ku ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Hasi uso di nan servisio. Anto Blossoms ta warda bo awe sinkor pa bo bin den grupo òf bo so òf ku bo pareha òf ku un amistat bin kome dushi i forma parti tambe di e ekipo e di e mesa di teppeyaki pa bo disfrutá un dushi Kuminda kushiná bo dilanti. Eco Gas tin bo bòter di gas pa bo. Bo mester un bòter di gas chikito? Bo ta bai na Tanki Flip, kaminda Eco Gas tin un drive-thru. Bo ta pasa e drive-thru, paga na bentana i sigui bo kaminda. Bo no ta baha for e outo niun momento i nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen pa bo nèchi pa bo bai kuné. Esei ta e servisio di Eco Gas ku ta keda na Tanki Flip. I kampion ta habri ke tu bai pa bo buska bo pargo na mochi. Bo piská korá di plato i otro piskánan chicheibi, dorau mahi-mahi, wanste ku kabes pa sòpi, brazí, etc. Etc. Laga nos bai kontinuá ku mas informe unda awe nos tin ku kòrda. Bo sa ke hasi aña den nos ta na Boneiru nos no bai tuma su trit. Gunther Flanegin. Sí, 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 sí. E, e, e ta, e ta, e ta e havenmeester aya na Boneiru i den fin di siman Gunther Flanegin a hasi fiesta, el a selebrá den gran forma aya durante regata. Nos ta felisitá Gunther Flanegin. Aki nan ta mira su potret aki pará dia ku minister Duzi Duzi Maduro, Xiomara a bishitá. E tin un potret saká akinan ku Gunther Flanegin. I ainda awe nos ta felisitá Gunther Flanegin ku e selebrashon aki. Un amigu di mi ta mas aña awe, i esei ta Juni Quant. Juni Quant ku ta kore outobus. Esnan ku topa Juni Quant riba kaya, mi se Juni basi aña bo manda trit. Ke men, Juni prepará bo. Unda ku mi topa bo, mi ta yega blòk bo pa asina bo manda un trit awe. I hopi aña mas bira. 64 aña Juni Quant a hasi. Homber fuerte. Ke tu bai homber. Bo mesa, pabien Juni. Hopi aña mas di bida. I mientras tanto tur esaki ta pasa mester bisa tambe ku awor un ta kachó so. Olga tambe siña awe. Ken? Olga. Olga di mama di. E mama di Elisette Cruz. Olga, Kaya Bus Orman, Arendstraat, Arendstraat. Ta di fiesta. Ah, el a Bai di cumpleaños. tek, bai tek otro mani caminda ei. Señora Fiesta grandi. Figaroa, di e portret nan dichi bo a ke Olga cumpli aña awe, nos ta di bisieo. Ah, ta ke niete? Ta te ke niete nan hopi aña mas di bida y salud. Y laga Pabien. trit lora aki banda paso nada ainda, keto keto, seco. Prepara un ko pa nos bin Si kier un barca. sopi, si kier un sopi. Mientras tanto, e nos amigunan di post awor aki, nan ta keha pasobra tin yen kachó ta ataká nan, polis huntu ku nan ta bai pa kumsa atendé ku hendenan doño di kachó. Tin hende ka haya multa, otro haya skual, otro wòrdu atendí riba dje, pero awor ki aparentemente no ta solamente kachó ta e problema. Kabrito tambe a bira problema pa nos amigunan di Post Aruba NV. I awe un di nan a dal un kabritu i ku konsekuensia ku e tambe a kai i a keda heridá. I esaki tabata basta leu ayá, si no? E ta te banda di Palomar. Ki mishi bay banda ruman? Ta karta pa ken bo a bay hiba? Te banda di Palomar kayá. El a bay hiba un karta pa Palomar, no? El a bay hiba un karta por ta pa e hesnan ku ta trahando n'e Molina di Molina di Molina di Biento. Pasobra tin un enan e kompania ta no? Na Vader Piet. E banda di aksidente tuma lugar kaminda ku un motosiklista ku ta hasi trabou di postbode a haya su mes den un aksidente. E banda mester mira un buriku tambe. Ta bon bo dal den un buriku ruman pasobra bo slaba ta pió. Awel el a dal den un kabritu e banda. I e kabritu no i e kabritu no a para pa duna su seguro. E para tampoko. E no ta e no ta el a hit and run. E cabrita hit and run. Ke men e nos amigo di post a haya un tratamento y nan a pa e personal di ambulans. Mi sa ta ken e ta. Ey, tene aki rumannan. Ey, abo ta traha na post, bo ta kore bromber, bo ta duna servicio di bode. Awel, dos kos. Bo, un kos bo no mester hasi. No bai tuma les seka Gilbert Cruz pa kore bromber. Evita. Pasobra el a, e tin e record di mas caida y kibramento di caminda ku bromber di post. Pero si mi ta kere ku Post Aruba NV mester laga nan trahadónan bai tuma un lès serka Jason Geerman. Lag'é duna boso un lès kon ta tene un bròmber riba wil pa evitá ku bo ta kai. Sí, òf dal den besti keda heridá. Esei bai laga, no no tum'é serka Gilbert, pero tum'é serka Jason Geerman sí e lès di kore bròmber. Mientras tanto tin mas caminda cu di accidente den Van Leeuwenhoekstraat cu Caya Ingeniero Roland Lacle, Hospitalstraat antes, tambe ta tin un accidente cu a tuma lugar y bo ta mira imagennan aki di e e cruzada caminda cu a tuma lugar. Bo ta mira autonan cu nan ta duna mente preferencia. E luz aki tin siglo y siglo di tur siglo amen daña y. Aunke sa tin accidente leu leu durante aña toch e no ta dje hopi ey, pero awe si ta tin un otro desgracia mas y bo ta mira un SUV ki nan Mitsubishi cu ta envolvi den un dje un accidente awe ariba e cruzada cu tin banda di Hospital Bio banda di Plaza Juan Pablo Duarte caminda e plaza nos yama e plaza di Dominicanonan pa bo sa mas o menos na unda nos ta referi banda di Hospital Bieu ey eynan ta caminda e accidente a tuma lugar awe. Esaki ta e accidente cu a tuma lugar. Tambe den Bernastraat na San Nicolas un yamada ta bay na autoridad, na autoridad pasobra tin un auto para net net ariba e tin un auto para Net ariba acera y ta stroba e peatonnan. E ta stroba e peatonnan di por cruza y nan ta pidi esnan cu tin e area aki cu ta cu ta encarga autoridad por fabor wak esaki. E auto aki ta para den Bernastraat e no tin motorrijtuigbelasting paga e no tin number no tin belasting paga e ta para y nan tur hende tin cu cana tin cu baha bay cana riba caminda. E ta stroba e bi e visibilidat di otronan ku tambe ta hasi uso di e área aki pa subi kaminda. Nan ta pidi outoridat pa por fabor òf city inspector tambe òf outoridat polis di bario di San Nicolas. Mi amigo David Beslip, abo ta polis di bario segun mi. Nos amiga Clarisca Velasquez. Boso tin un bista riba e situacion aki. Mi sa cu bosnan por bay un rato atende cu e doño of busca un manera, pasobra mi ta kere miho caminda ta djey pa Daltra. Pasobra si e doño men ta interesa den dje, anto mi ta kere Daltra por ta por haye pa chinchan cos, nan ta duna bo algo, ya e ora bo ta deshaci di e auto y di problema cu tin awor aki. Pasobra bo por laga un auto asina parata pasobra bo ta interesa den dje, bo no tin number paga, e ta para riba caminda publico, e ta stroba peatonnan di crusa, Ku tur konsekuensia ku por tin. Mañan un outo dal un hende, anto einanan i e outo ta para einan, kere mi, nan ta bai persiguí bo pa motibu ku abo ta esun. Doderschuld. Ku, si, nan por, tur esei tene ki, awendia nos tin un fiskal di tráfiko ku ta hopi skèrpi ariba e situashon di aksidente, ku asta ora bo dal outo ke koni anochi òf den dia, E ta subi den e auto of e ta wak door di windshield di auto, wak si bo windshield ta geten, si tur esei a hunga un rol pa ora ku nan kolga bo, nan tin motibu pa kolga bo. Ke men e, pa komo de ku Patrick van der Biesen ta mene ta e e fiskal di trafiko na Ministerio Publiko i e ta masha detayista riba situashon nan aki. I ta p'esei abo tambe evita ku bo ta yaba den problema. I ta p'esei mes zòrg pa bo outo wòrdu moví for di e sitio aki. Ta yamada nos nos hasi. Tambe den Van Lennepstraat. Mi amigu, mi amigu Richie ta den autobus ayera pero ya kaba. Esnan ku ta biba e banda ta gradisí E departamento konserní. Mi sa si ta DOA òf si ta si ta Serlimar òf ta e plugnan di State Inspector, pero na momento ku nos a publik'é nan a bai hasi trabou di p'e, di dje. I atrobe mi ta bisa boso nan shonnan, nos, mi sa ku boso no ta ei tur kaminda i no sa unda tur mester di un yudansa Of riba yamada dje pueblo. E ora nos ta e oido dje pueblo, nos ta presentá loke e pueblo ta vosiferá i nos ta kontentu i nan tambe ta gradisí bosnan pa e trabounan ku boso ta hasi. Ke men den Van Lennepstraat kaminda tin matanan ta kai ful kasi dal den otro banda di kaminda. Akshon a tuma lugar. I nan a bai hasi trabou di dje i nan a regl'é tambe i kòrta e matanan ku tabata krusa riba kaminda ku tabata ya kaba un peliger. Tambe awe durante oranan promé ku merdia ta tin un otro situashon tambe ku a tuma lugar i esaki tabata despues ku e aksidente e notisia drenta ayera ku e damita di binti aña a fayesé nos a tres'é kaba na komienso di nos notisiero. Mesora e departamento di tráfiko pone pa mi. E departamento di tráfiko a bai na e sitio i nos a mira segun mi tin fiskal tambe presente, hefenan di polis, departamento di tráfiko, e miembronan di kuerpo di di departamento di tráfiko, tur esnan ta presente. Nan a asta sera e área pa nan hasi un un set medio rekonstrukshon di e aksidente. Mi no sa si e sospechoso Tambe tabata tei na e sitio, e ta detení awor aki, pero nan a bai pa haya un mihó bista di e situashon huntu ku esnan di hefenan di polis i tambe Ministerio Públiko tambe ta presente. Awor mi a tende un vrum vrum i nan un kok a pasa algu polis mi sa kiko, mi tin ku bai find out presisamente kiko ta kiko ku e aksidente aki pasobra mi a tende un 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 kaya ta papia algu pero mi no a kaba di konfirm'é. Pero mi tin ku bai rekonfirmá e notisia aki relashoná ku e persona ku tabata manehá e outo òf sierto akshonnan ku a tuma lugar na e sitio ora ku e aksidente a tuma lugar. Ta kosnan ku mi tin ku bai chèk ainda tambe pa rekonfirmá tur loke mi a tende. Esaki ta e momento ku e polisnan tabata na e sitio hasiendo se ata. Mira Maureen Dirks tambe ku ta e persona ku ta na kabes di e departamento di tráfiko. El a bai huntu ku otro miembronan di e departamento di tráfiko pa nan haya un mihó bista riba e situashon. Esaki ta di dos morto di bròmber den apenas algun aña na e sitio. I kada bia ku e promé morto promé ku esaki na e sitio, promé ku esaki sosodé, Nan ta tene, nan ta kada tantu tempu ora ku si si mi sa sta dia hasi aña òf ta ora ku Nan ta hasi un un vigilia nan ta bou. nan ta hasi un koi bou nan òf ta riba e dia ku e aksidente nan ta hasi ful un fever e bou nan etcetera te ku polis mester bin kibra e e e e kos e bou nan. Pero nos sa kiko ta bin pasa awor ku e situashon unda mi ta den edat yòn a pèrdè su bida un outo a los dilanti persona ta bo influensia I nan ta dale tambe doodorschuld tambe. Probablemente e no a pone bon atencion ora cu e brommer a ranca bien abou. E brommer bien abou cu un velocidad basta halto si. Y e calculacion no tabata esun corecto door di e chauffeur di auto cu consecuencia cu el a lora dilanti e brommer cu consecuencia tambe cu e brommer a dal den auto y esnan cu ta riba e brommer a bay spart un bon pida y a fayece. Esaki ta e situacion cu nos tin n'e momentonan aki. Pascal, nos yega na final di noticiero. Net n'e parti final mi ke mustra bo Speed ku mientras ku nos aki ta ya kaba bisando ayo, pero na Hulanda n'e momentonan aki live ta tumando lugar un grabashon speshal ha, nos ta grabando akinan e jingle di fin di aña pa binticuatro ora dot com, ke men pa bo sa ku nos tin nos ko den. Den ta para, nan ta bisa den forno, anto bo tin un bista ta ken ta tras di koki. Manera bo ta wak trai piano aki ta nada mas ku Rodney van der Biesen i tras di e e e microfoon ta nada mas ku Gion, ke men un ko kompleto. Jonathan Thiel ta presente na Hulanda i nan i ta den pleno grabashon, ke men e ta den forno. Nos por bisa bo muchu mas, pasobra e ta den man di e profeshonalnan. Laga nan kaba ku nan ko. Pero e fin di aña aki, e saludo di di fin di aña di binticuatro ora dot com y Trempan y Enfoke ta bay ta special, ke men pa bo tin un bista. Pero lag'é, e ta den forno, e ta keintando, e ta cushinando. A bira dos or mas bintitres minuto y entre nos yega na e parti final di nos informenan pa awe djamars. Awe nos ta dia dieshete di october. di aña binti bintitres. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta yama bo danki, nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá hopi ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui bo enfoke di serka. Maña merdia nos ta e mesun ora i na e mesun emisora.